Meŋ be keriŋ, n ka a fo ɲiŋ ne ɲaama. Niŋ ɲiŋ ne be looriŋ, ntolu bee dahaata. N be tiliŋ na la le, n be ali je kaŋ, n be ali moyi kaŋ. Woto n ko ntolu bee dahaata le. Meŋ be keriŋ, ali ŋa n tiliŋ ɲinnu la. Ɲinnu naata muŋ ne la ka n bee dahandi? Meŋ be keriŋ, n ka a fo ɲiŋ ne ɲaama. N be ali kooma. Niŋ ɲiŋ ne be looriŋ, Jaliba na dooyaa, ntolu bee dahaata. N be ali kooma. N be tiliŋ na la le, n be ali je kaŋ, n be ali moyi kaŋ. Woto n ko ntolu bee dahaata le. Meŋ be keriŋ, ali ŋa n tiliŋ ɲinnu la. Ɲinnu naata muŋ ne la ka n bee dahandi? Yoo, n be ali kooma. Jaliba na dooyaa, ɲaa wo ɲaa, n be ali kooma. Meŋ be keriŋ, n ka a fo ɲiŋ ne ɲaama. Niŋ ɲiŋ ne be looriŋ, ntolu bee dahaata. N be tiliŋ na la le, n be ali je kaŋ, n be ali moyi kaŋ. Woto n ko ntolu bee dahaata le. Baadiŋolu, baadiŋ lamoyilaalu aniŋ jiibeerilaalu. Moo be daa wo daa kabiriŋ Gambiya fo Gambiya ye bantala. A fele koteŋ waatoo siita bii arijuma luŋo la puru ka ali la porogaraamoo samba ali naŋ miŋ be keeriŋ kono. Porogaraamoo miŋ ye a loŋ ko ŋa a toolaa, n ka a ko Ka Bee Fo. Wo porogaraamoo duŋ, n ka moolu le samba naŋ jaŋ, moolu minnu ye a loŋ ko i maŋ bo naŋ fannaa kiliŋ, walla n na miiroo to, aniŋ n na kiliroolu to, niŋ n na hame kuwolu to. Moo wo moo niŋ ite ye a miira feŋ ne be i bulu miŋ kummaayaata moolu ɲanta miŋ loŋ na. Niŋ i ye n kalamutandi, n ka ɲininkaroo ke le, niŋ i ye a tara a beteyaata ɲiŋ porogaraamoo kono doroŋ, n si i samba noo. Yoo, niŋ ali hakkiloo be a kaŋ, porogaraamoo la foloo dulaa ŋa a yelandi miŋ na, wo le mu Alhaaji Banfa Saanoo ti. N naata a la kuɲaa fulanjaŋo soto, daamiŋ ye a loŋ ko ŋa TRRC nkoolu le samba naŋ jaŋ. Sako i la bundaa miŋ ye a loŋ ko wo le marata kibaaroo la aniŋ cokiɲooloo. Bituŋ bii Wo le keta n na sabanjaŋo ti, kuɲaa sabanjaŋo, ɲiŋ Kaabefo programme kono. Baadiŋolu, m be ali hakkoo daani la wo la faŋ faŋ. A munta dookuwo doolu be duŋ duuma jaŋ, bayiri niŋ ali ye a jiibee, jiibeerilaalu la fannaa la, minnu be lamoyiroo la, wolu maŋ problème baa soto. Bari minnu ye a loŋ ko i be jiibeeroo la, bii n na internetoo maŋ tara beteyaariŋ, ɲiŋ fuloolu miŋ bee be m bulu. Yaara faŋ ŋa a miira fo Chromium maŋ boroo noo, bari yaara faŋ Gamtel le maŋ wutu Chromium ɲaa la fanaŋ. So, internetoo maŋ tara correct. Bari wo ɲaa wo ɲaa, baadiŋolu, atolu miŋ be jiibeeroo la, a bota ali kumpoo to le. Miŋ bi jaŋ bii, ɲawuri komma, wo le naata m bulu naŋ, a maŋ ke ɲiŋ rajoo ye luntaŋ ti. Salaamu aleykum, Ɲawuri. Wa aleykum salaam, Alhaji Pa Modou Bojang. Bii duŋ Kaabefo, m be muŋ ne fo la? I ye a je UDP denkiloo ŋa start ni wo la, wo fenke dimma, maa be ɲaadii dimma. Bii duŋ m be muŋ ne fo la Kaabefo? Bii wo Kaabefo, comme i ye a fo ɲaameŋ, ɲiŋ radio ka a keta ɲaameŋ, ŋa a je ɲaameŋ, n ka a fo wo le ɲaama. So, jaŋ Kaabefo bii wo ka kuwolu bee jabakese woto moolu ye, meŋ be moolu ye kulloo kono, ka doolu bondi bankewo to, ka doolu butoŋolu loo, ka doolu la waatoo dii i la, because moo doolu la timeolu be luusiriŋ ne, m be ɲiŋ waatoo meŋ to ɲiŋ bankoo kaŋ. Fo i ye wolu arrange, i ye i la timeolu fix. So, ɲiŋ programoo kummaayaa baata faamandiŋo keta. Wo keta Ala la nooroo le ti. Waati wo waati, n ka lafi ka tara jaŋ. Bari kuwolu niŋ laaɲaa dookuwolu, aniŋ kuu doolu, ntolu mu politicianolu le ti. N na programolu be keriŋ, i buka baŋ. Bari comme i ye meŋ fo, bii mu post mortem le ti. Kuu wo kuu be keriŋ bankoo kaŋ bii, m be kuu fayi la jee le, m be kumandiŋ fo la jee le. Niŋ waatoo ye. A baraka baake Ɲawuri Komma. Baadiŋolu, ka ali hakkiloo bulandi doroŋ ko Supersonics Money Transfer, wolu le buloo be ɲiŋ programoo koto, Kaabefo. Walla niŋ ali lafita kodikiyolu la ka bo Angleterre dulaa koteŋolu to Gambia kono, aniŋ ka accountolu yele Gambia bankoo kaŋ jaŋ, itolu ka a bee le ke Supersonics Money Transfer. Ɲawuri, bisimila programoo to. Saayiŋ, i ye a loŋ ŋa kuu jamaa le kacaa nuŋ, bari development jamaa le fanaŋ naata ke. So, ali la moolu ɲiŋ temboo to, miŋ keta UDP la executiveolu ti, minnu ye a loŋ ko wolu le be cabinet, i ye i jindi boosoo kono. I le i jindi koolaa boosoo kono. I le i jindi koolaa boosoo kono, ite la miiroo to, a ye muŋ ne talaa parti bala, aniŋ a ye muŋ ne lafaa parti bala, i le wolu jindoo boosoo to? Pa Modou, i la wo ɲininkaaroo kummaayaa baata. Ntolu UDP diŋolu, ŋa a je le a maŋ feŋ talaa n na partiyo to. A ye feŋ talaa bankoo le to, wo le mu Gambia ti. Because bari a maŋ feŋ talaa ali la partiyo to. A maŋ feŋ talaa ntolu la partiyo to. Bari a ye feŋ talaa Gambia. A ye feŋ talaa Gambia. Kaatu wolu be dookuwo ke kaŋ nuŋ Gambia le ye. Gambia mansakundaa le taa dookuwo la. Aduŋ wolu mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko a keta m bee ɲaa la jaŋ ne. A maŋ ke naata ɲoo fali kulu tentoo te keeriŋ. Naata ɲoo fali kulu tentoo te keeriŋ. Wonto kuma doo bota peresidaŋo daa. Moo bee ye laa wo la. Peresidaŋo loota jaŋ, a ye ɲiŋ minisita saboolu le too fo. Fula. Ɲiŋ saboolu kono i ye mennu bondi UDP. A ye wolu jayi baake le, a ko minisitalu be dookuwo la. Bari mennu be dookuwo la faŋ, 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 Amadou Sanneh, Ousainou ANM Darboe, waati a be Foreign Affairs. Niŋ i ye a je moo be wo fo la, a ye kata kuu baa le je wolu la karoo la. So ntolu laata wo la le. Aduŋ ŋa a je le. Kumoolu meŋ ka fo, aniŋ meŋ be keeriŋ, wo te kiliŋ ti, wo le ye a tinna niŋ n naata ɲiŋ plateforme to, n ka a fo meŋ be keeriŋ. Kumoolu meŋ ka fo, mennu ka fo aniŋ meŋ be keeriŋ, i buka ke kiliŋ ti. Waa doo kuma doo ka fo, aniŋ meŋ be keeriŋ wo te kiliŋ ti. Waa doo meŋ fanaŋ ka fo, aniŋ meŋ be keeriŋ, i bee le ka ke kiliŋ ti. Fo ɲinnu le ye jindoo boosoo to, a ye i tereŋ ne baŋ? A maŋ n tereŋ. Kaatu kuluŋ kalaŋ boosoo. Boosoo meŋ ye a loŋ ko, bus driver be jinkoo la, niŋ a takita feŋ na, a ye bara, a ye wuli. Niŋ i ye i tajindi wo boosoo kono, i ka i tankandi accident jawu-jawoolu ma, meŋ ye a loŋ ko i niyo si tuu noo jee. Nte si meŋ fo noo moolu ye, ntolu la ɲiŋ Jii boosoo kono a maŋ tambi, ko UDP mu patiyo le ti meŋ ye a loŋ ko a ye sartoolu le soto, a ye principle le soto, a ye ideology le soto, i laata meŋ na. Niŋ itolu laata meŋ na, niŋ i ye kuu je meŋ niŋ wo maŋ ke kiliŋ ti doroŋ, ka a fo i be i la boosoo kono, wo maŋ ɲaa ti, i ye a fo i ye bus driver, ite be boosoo bondi kaŋ ɲaameŋ, i be overspeed kaŋ ne. Aduŋ n ɲanta ka taa siloo meŋ na, wo te ɲiŋ siloo ti. Kabiriŋ n be ɲiŋ boosoo saŋ na, fo n be ite tomboŋ na, ŋa ite ke driver ti, n ko le ko ɲiŋ boosoo ɲanta ka taa ɲiŋ sila kaada le. Saayiŋ ŋa taa fo siloo be diyaariŋ, ite ko i be siloo walaŋ na, i be taa sila doo to. Wo leŋ sila jumaa? Wo leŋ siratikal mustaqim ti, siloo meŋ ye a loŋ ko Gambia diŋolu ye karteo fayi wo la, wo leŋ system change ti. System change. System change. N be meŋ kono, ŋa bo wo kono. Tajirinteeyaa, nepotism, dictatorship, censorship, and all sort of other bad laws mennu ye a loŋ ko i be ɲiŋ bankoo. I ye a loŋ ɲiŋ mansakundaa, Gambia diŋolu be siiriŋ, i be i ɲaa kaasi kaŋ kuulu la, meŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka a fo le. Ɲiŋ mansakundaa kabiriŋ a naata, instead i ye concentrate bankoo diŋolu ye karteo fayi meŋ kaŋ, president ɲaa be sanji 5 naa la a la kaŋ another mandate. Tombondiri foloo, moolu le ka i tomboŋ, bari fulanjaŋo i faŋo le ka i tomboŋ, i maaɲaa, i dookuu ɲaa, i fookumoo. Niŋ wolu niŋ moolu la siloo maŋ taa doroŋ, déjà vu, i la bagaasoolu paak i ye taa. Niŋ i maŋ i la bagaasoolu paak i ye taa, it's better moolu ye jii i faŋo ye. I ye a loŋ ate mu bus driver. Niŋ i ye bus driver taa taa faŋo ye kayiroo kono, a ye jii, a ye break taa, a ye boosoo londi, a jiita a taata. Wo ke si ke bus driver ye kayiroo ti. Bari niŋ i ye bus driver, boosoo be boroo la, i ye a ɲori. Wo be mu problème ti, a jiita barama le. A jiita? Niŋ i ye a ɲori a be barama le. Ok. Niŋ a ye baramoo soto jee, a ye Ala tentu. Anduŋ game of politics baramoo maŋ ɲaŋ na tara la wo to. Yoo, n ka ɲiŋ ne fo i ye, n ko i ko, gameoo meŋ be keeriŋ, ntolu ye a too loŋ ne. Wo le mu game ti. Do me, I do you. Do me, I do you. Do me, I do you. Wo gameoo le be keeriŋ saayiŋ teŋ. Kana jale de, Pa Modou. Ɲiŋ do me, I do you. Do me, I do you. Meŋ ye a tinna a mu do me, I do you ti, ite faŋo ye a loŋ moo be siloo kaŋ meŋ ye a loŋ ko sila tilindiŋ te. Ɲinnu le mu moolu ti mennu ye moolu hadaŋ jaŋ sanji 22. Ɲinnu le mu moolu ti mennu ye moolu tajirinteeyaa jaŋ sanji 22. Ɲinnu le mu moolu ti mennu ye a loŋ ko i ko ite te i kalla ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Ɲinnu le mu moolu ti mennu ye ite samba exile. Bari loo ite faŋo la. Let us come to that. For example, we have to be fair here. Misaali fee, i be former enablers le la. I ye a loŋ i ka wolu le la kumoo fo teŋ. But okay, let's say for example, niŋ enabler miŋ taata ntolu la party to, is a good enabler. Hani de. Bari niŋ miŋ maŋ naa ali la party to, is a bad enabler. I buka meŋ understand, Pa Modou. No, that word enabler, a ye different meaning le soto. Enabler. Ntolu maŋ enabler soto n na party kono. Bari ali former enabler soto. N maŋ former enabler soto. Mennu be ntolu la party kono, wolu mu députéwolu le ti, they are representative of people. But itelu le I lamoyi doroŋ, i lamoyi doroŋ. Député le enabling ke. N ka meŋ fo, they were representative of people. Wolu maŋ ke ministerial appointees ti. They are not political appointees. They are people who are voted into office by us, the constituents. Niŋ wolu ye moo fail, i ye ntolu le fail. Bari niŋ meŋ ye bankoo fail, wo le moo meŋ ye a loŋ ko moo maŋ karteo fayi, bankoo le ye president ye taa, ye taa dookuwo la, puru i ye dookuwo ke bankoo le ye. Niŋ ali ye miŋ tomboŋ. Niŋ ŋa meŋ tomboŋ. Bankoo ye miŋ tomboŋ, niŋ wo ye failing ke, wo le garawta diina niŋ president wo. Hani, i buka, i maŋ fahaamu n ka naa daameŋ fo i ye. Lafeniŋ kuwo be jaba kese woto le, i ye a fahaamu. Ko, enabler, n ko i ye category fula le. Moo doo bi jee, he is playing along the tune. He is playing along with the tune. Aniŋ moo meŋ ye a loŋ ko ate faŋo le ka tuneoo set ka a play. Wolu maŋ ke kiliŋ ti baŋ? Niŋ i ye a moyi enabler, moolu mennu ye a loŋ ko i be dictator bala bii, i be a bala saama, itolu le ka dictator la pace faŋo set. Wolu leŋ enabler ti. Députéwolu bi jee le, mennu ye a loŋ ko i ye state of emergency dii jaŋ, meŋ ye a loŋ ko i ye a dii Yaya Jammeh. But moo bee ye a loŋ ne ko, under a dictatorship at that moment in time, some may not be willing to do it, but because of the system of the regime meŋ bi jaŋ, they are compelled for the fear of their life. I ye a loŋ niŋ ntolu be a fo la enablers, most of the time n ka moo fula le fo, Sidi Njai loŋ, Mambori. Saayiŋ niŋ ŋa kumoo bee kuntuyaa a ye baŋ. A bee kuntuyaa a ye baŋ. Enabler. Waatoo hani a tara i bee mu enabler ti. Maybe some of them, the fear of their life or the situation, wo le ye a saabu. But kabiriŋ fear of life bota jee, moo bee be la sane mind, you cannot continue being an enabler. So, i ye a loŋ wo, i bota nuŋ kuu le kono, tajirinteeyaa kono. Maybe kijafara kuu i ye a miira, i la dimbaa kuu si i sula, bari saayiŋ wo juloo bee kuntuta moo bee la, moo bee normal ta. Saayiŋ moo bee be faŋo le bulu. N na bankoo diyaata le, faŋ be faŋ bulu. Saayiŋ niŋ n be faŋ be faŋ bulu waatoo to, moo wo moo taata other side for your own interest, that means that ite, you don't have that remorse. Angaleel ka a fo meŋ ne, i ye meŋ ke, a maŋ ke i fee, aduŋ meŋ keta nuŋ to, i maŋ nimisa a kuwo la. Hani saayiŋ, ite ko wo baluuɲaa kuruŋ, wo baluuɲaa jawoo, wo tajirinteeyaa, ite be baluu la wo le la. Muŋ ne be ke la i la reaction ti moo doolu la allegation o ka a tandi ko alitolu diyaamu la baa le ye a saabu faŋ, ali ye ali la moolu toora, i maŋ lafi ka resign, a fele i ye i bayi? Saayiŋ a si naa koleyaa bankoo kaŋ. Tilimbaliyaa be keeriŋ. Tajirinteeyaa be keeriŋ. N foota siloo ko. Ntolu le duŋ ye kartoo fayi, ŋa n dee wo kaŋ. Muŋ na laabuŋ na janoo, a ka fo daboo ko le baŋ? Fo daboo ye a daa ke laabuŋo la kuwo to baŋ? Fo a maŋ ke jee, niŋ buŋo wo janita, daboo fanaŋ ka a loŋ ne ko buŋo janita, kaatu a be buŋo le kono. N be diyaamu la le heye. Wo time moo le tambita ka moolu neŋolu taa ka turn away. Ite, hani diyaamulaalu maŋ problème ke jee, a fo i ko ntolu meŋ buka itolu la kumoo fo, meŋ diyaata i tuloo ye. Jaliŋ kumandiŋ jaloo. Meŋ ye a loŋ ko meŋ diyaata i ye rek, a ka wo le fo. Ntolu te wo ke la, n te ke la wo ti. A te noo la. Never again. Moo ye moolu muta, ka moolu doojooraŋ tiɲaa, ka moolu tilindi kuu la, meŋ ye a loŋ ko ate faŋo la kuŋ kiliŋ nafaa le wo ti. N ko, niŋ a tara n be tooɲaa fo la, niŋ ite ko i mu coalition candidate le, i sonta sarti doolu la, coalition le ye meŋ laa. Bari sarti doolu i maŋ soŋ wo la. Wo mu muŋ ne ti? Pick and choose. Meŋ diyaata n ye, nte bi taa. Alitolu le foloo ye a tu jee, ali ko Barrow is our Barrow. N maŋ a tu jee de, n ko Barrow is our Barrow doesn't mean that ŋa a tu jee le. Hani n maŋ a tu jee de. Ntolu maŋ a fo a ye kuu ke, hani n maŋ a fo i ye, ntolu maŋ a fo. UDP as a party maŋ a fo Barrow ye kuu ke meŋ di. I ye a loŋ de, bii le siita. But there was a time, kiliŋ ti jee miŋ ye a loŋ ko Hussein ye miŋ fo, ka a fo Barrow be 5 years le ke la jee. Alitolu faŋ, Hussein la a fo a be 5 years ke la jee, ali ye wo justify le. I la moyi n ka meŋ fo. Fo biriŋ kuwolu taata i yelemata. Pa Modou. Ali ye a je ko Pa Modou, niŋ kuwo yelemata, hadamadiŋo hani Ala Mansa Tallaa meŋ ye n daa, niŋ a ye a la neemoo dii i la, i yelemata, a ka yelema i ye le. Ali n ka a kari ɲoo batandi ɲiŋ kumoo la. Hadamadiŋo ye a je ɲaamiŋ, a ye i muta ɲaamiŋ, i ka a muta wo le ɲaama. I ye a understand? Hani Mansa Tallaa meŋ ye n daa, a maŋ lafi janfaa la. Wo le ye a tinna a ye a la jahannamoo dadaa, niŋ melu ye a janfaa, a ko i te soŋ na a la neemoo ma, a ye meŋ ke i ye ɲiŋ duniyaa kono, a ye i dundi a la Rabbi falaki koloŋ kono. Sako hadamadiŋo. Hadamadiŋo is created in the image of God. Hadamadiŋo mu, Ala maŋ lafi janfaa la, meŋ ye ntolu bee daa, duniyaa naafuloo niŋ duniyaa kayira kuwo niŋ a kooroo kuwo bee mu a taa ti, niŋ a lafita, a ye m bee so, bari a maŋ m bee so. A ye doolu bala, a ye doolu so. Ala la kuwolu le be wo ɲaama. Saayiŋ sako ntolu hadamadiŋo, niŋ moo be i tiloo la, i ye tara a ye dibeŋo la. Bari moo te tara noo la i tiloo la, ite ko a ye tu wo tiloo la, ite ye tu dibeŋo la. Ok. I niŋ a te beŋ na. Niŋ n naata ŋa a jiibee, for example, this, ɲiŋ mu national kacaa le ti. Ŋa a ke a big national kacaa ti. All along, niŋ ŋa kacaa jamaa le soto jaŋ. And a keta n fee ko i ye UDP la politikoo faham baake le. Bari alitolu la, most of the people niŋ ŋa i invite jaŋ, we don't talk about UDP government be muŋ ne ke la. Niŋ ŋa wo fo de, i ka a fo wo tuta executive le bulu. UDP muŋ ne be i bulu baagoo kono? Muŋ ne mu i la toolbox? UDP la toolbox o. Puru moolu ye i la baagoo kono. Puru moolu ye karteo fayi i ye, wo mu, n ko, ŋa a fo jaŋ ne n na ka diyaamoo. Different, like, differentiation miŋ ka, because let me do that. Because n lafita differentiation o la. Comme UDP be muŋ ne ke la, miŋ maŋ tara keeriŋ bii. Because niŋ i naata a jiibee, for example, UDP justified. For example, the leader, a ye a justify daliiloo miŋ ye a saabu a ye Ablaye Bojang taa. Yoo, ambassador a ye minnu recommend, daliiloolu minnu ye a saabu a ye i taa. So bii, n ka wolu le je ko, wolu faŋo niŋ Yaya ye dookuwo ke le, they are enablers. A te ke la ite ti de. Bari doolu fanaŋ ko feŋ wo feŋ niŋ Yaya ye dookuwo ke, a bee maŋ ɲaŋ na dookuwo ke la jaŋ, because all is like, you know, old firewood. I ye a je. Bari old wine in new bottles. Old wine in new bottle. Yoo, bari saayiŋ, when it comes to branding, because ali be UDP brand kaŋ ne. Moolu ko UDP mu kutubunto party le ti. Ali ye branding kar ko no, a maŋ ke kutubunto party. N ko i ko kutubunto party le. Ite le ye a fo i ko kutubunto party le. Kutubunto party le. Duniyaa kuwo bee. Duniyaa kuwo bee, duniyaa kono feŋo bee, a niŋ a kuwo bee. Muŋ ne barakata kutubuŋo ti? Kutubuŋo barakata de. Kutubuŋo barakata de. Kutubuŋo le ye koridaa loo. Kutubuŋo le ye saatewo loo. Kutubuŋo le ye tundoo loo. Kutubuŋo le ye bankoo loo. Ok. Bari moolu miŋ ko kutubunto party le maŋ a ke in that context. Bari wo maŋ important. So, itolu ye a ke muŋ context la? Wo maŋ important niŋ yaa. Saayiŋ miŋ kummaayaata jaŋ, wo lemu ɲiŋ ti ko UDP la toolbox o mu muŋ ne ti in terms of differentiation? UDP be muŋ ne ke la, mansakundaa nene maŋ miŋ ke moolu la nafaa kuwo to? Niŋ i ye UDP la, even a la three worded manifesto, n bula handshake o kooma i ka meŋ ke jee, progress, peace, prosperity. This triple P. Niŋ i ye a kuwo kisi kisi, i ye a konoo fanundi, i be karaŋ na jee, i si a loŋ ko londitii baalu le siita i ye wo patiyo form. Progress, duniyaa baluwo bee kono, ɲaatotaa. Ɲaatotaa ye muŋ ne, a fanuta le. Ɲaatotaa, fansotoo be ɲaatotaa kono. Jaatakendeyaa be ɲaatotaa kono. Yiriwaa be ɲaatotaa kono. Development. Angalee ka a fo meŋ na development, a be ɲaatotaa kono. There is no development, there is no progress without social peace. Peace wo leŋ kayiroo. Kuwo bee ɲaatotaa te soto noo la. Ɲaatotaa te soto noo la. Yiriwaa te soto noo la. Development te soto noo la. Bankoo te diyaa noo la. Jaatakendeyaa te soto noo la niŋ tenkuŋo niŋ sabatoo te bankoo ɲiŋ kaŋ. So, wo mu kuu le ti meŋ kummaayaata. Prosperity, wo le yiriwaa ti meŋ ye a loŋ ko yirika daŋ te a la. United Democratic Party, ɲiŋ mansakundaa meŋ bota jaŋ. Komi ite ko n na party leader kabiriŋ a siita jaŋ a ye a yitandi le ko ntolu maŋ taa moo nooma la because a be nuŋ old system o le kono. M be a la capacity le juubee la, aniŋ a be muŋ ne deliver noo la Gambia. Naata ɲiŋ is the right guy for this position, no matter what his affiliation with the former regime. Wo lem democracy ti a diyaa la. Give the job to who deserves it. Wo lem dookuwo dii moo la meŋ ye a samboo noo, a maŋ ke meŋ diyaata ite. Aduŋ ŋa a je ɲiŋ mansakundaa fuloolu bee, wo lem meŋ bota jaŋ aniŋ ɲiŋ meŋ be saayiŋ saayiŋ, meŋ diyaata i ye mansakundaa le, niŋ meŋ diyaa i buka tara jee. So ntolu la party leader la wo yardstick meŋ a ye a use, ka wo moo recommend, hani a tara niŋ i te kuu kiliŋ, ka a yitandi la ko ill will te a to, aduŋ niŋ moo lafita banku dookuwo la, i ka wo sondama siifaa le soto, i ye yiriwaa, i ye kuu ke, meŋ ye a loŋ ko ɲontaŋo maŋ a ti. Kuwo meŋ ye a loŋ ko ɲontaŋo te soto la a ti, wo lem president meŋ ka i lamoyi moolu la. Aduŋ lamoyiroo maŋ daŋ komi ite ka i lamoyi le, bari i si taamandiroolu faliŋ. Niŋ i ye kuu moyi meŋ ye a loŋ ko moolu ka a kumboo, wolu la platform o, bayiri ko democracy be, i ye i lamoyi moolu la. Meŋ tambita n te muru la a kono. Aduŋ n kana lafi ka muru wo le kono. Sanji 22 ntolu ko hadamadiŋo la yiriwaa te soto noo la niŋ democracy maŋ sabati. Democracy te sabati noo la niŋ moolu maŋ tara i faŋ bulu. Moolu be tara noo la i faŋ bulu, wo la mansakundaa la ɲiŋ sinkiri saboolu, i be i loo i faŋ ye, ɲiŋ doo kana ɲiŋ doo mara, ɲiŋ doo kana ɲiŋ doo mara. Ɲiŋ ye taama a faŋ ye, a ɲanta ka taama ɲaameŋ, ɲiŋ doo fanaŋ ye taama wo ɲaama. I si a je niŋ tabiroo meŋ keta jee, a duuraŋo si diyaa wo kutubuŋo kono. I ka wo kutubuŋo meŋ fo, ntolu la wo kutubuŋ barakariŋ. I ye n faham baake. Kutubuŋo kono. Wo kutubuŋo kono, wo tabiroo meŋ be bo la jee a be moo la. Wo tabiroo kono le i be intellectualolu soto la. Wo tabiroo kono le i be whistleblowerlu soto la. Angaleelu ka a fo meŋ na whistleblower. Because wolu be a loŋ na le ko ntolu be dookuwo meŋ na, n be dookuwo kaŋ ŋa bankoo le. Aduŋ niŋ Ala sonta, ŋa feŋ wo feŋ je meŋ niŋ siloo maŋ taa, hani a tara ite le minister ti, woo ite le n na boss ti, n be a fo la le, bankoo bee, n be moolu kalama, i ye a loŋ ko ɲiŋ maŋ ke siloo ti. Bari right now, bankoo kaŋ luwaa te jaŋ meŋ ye whistleblower protect. Niŋ i keta whistleblower ti rek, i be i bayi la le. Because i maŋ lafi i ye kulloo doolu fo, moo doolu ka tara siiriŋ kuu doolu kaŋ. I maŋ ke siloo ti, i ɲaa be a la, i ye a loŋ ko ɲiŋ maŋ ɲaŋ na taa la ɲiŋ to. Contract documents olu leakta jaŋ ne, melu ye a loŋ ko contract olu ka dii moolu la, they are not following due process, wo lem siloo meŋ ɲanta ka contract olu dii, kaatuŋ ko One way or the other, he is connected in higher office. Wo kuu siifaalu le be bo la jaŋ puru bankoo ye taa. So UDP mansakunda. Ntolu mansakunda nte wo ke la. I ye a je le hani n na depitewolu, mennu ye a loŋ ko i laata UDP la principle lo le taamandiri bulu ɲaalu be ɲaameŋ democracy siloo. N na mayorolu niŋ n na chairpersonolu, i ye a je le kabiriŋ i ye council taa, i si a noo le moo doolu ka meŋ ke i ye wo ke. To clean the whole system and bring the new guys and bring UDP guys and make their offices bureaus. Bari i ko a te ke la, ntolu te wo ke la. Dookuu daa a te ke noo la political bureau. UDP ti naa doroŋ. UDP naa a ye moo bee bondi, a be moolu le bondi la mennu ye a loŋ ko nafaa te i la. Ghost worker le mu ti, i ka i toolu safee, dookuu te i bulu councilolu to, dookuu te i bulu officeolu to, i ka i joo. Bankoo ka muru kooma. Ntolu la Lord Mayor Talib Ahmed Bensouda, aniŋ Rohey Malick Lowe niŋ Landing Sanneh niŋ chairman kendoolu ye wo siloolu le taa. Wo ko local government aniŋ local councilolu, niŋ wolu ye yiriwaa dati doroŋ, a ka mansakundaa la dookuwo sooneeyandi. Niŋ a keta concerted effort ti, moo bee denta kuwo la, hani dunoo la a kuliyaata ɲaa, a si ka ɲaa ka feeyaa. So UDP mansakundaa, m bi naa wo fannoo la. M be sectoral reform ke la le in all sectors. Ntolu la military, our police, n na side be daameŋ, aniŋ ɲaa be tilindiŋ ɲaama, a bee ɲanta ka faliŋ ne. I ye a yitandi moolu la ko wolu fanalu ye a loŋ ko a ye instill i kono. Because sanji 22, sanji 13, kuu meŋ be moolu kono, niŋ i ko i be a bondi la moolu kono, gradual le. Bari fo i ye a ke, i be a je la jamanoo diŋolu mennu bi naa, wolu si i munafa wo reformolu to. Wo le mu ka systemolu faliŋ, ka bondi moolu kono ko niŋ mansa siita, ite be ke la mansa ye joŋo le ti. I be mansa obey la le, and you will be loyal to your commander in chief, but you should not be enslaved. Wo le mu i te ke noo la a ye joŋo ti. I te ke noo la a ye moo ti meŋ ye a loŋ ko a be i use la, a ye i doo jooraŋ tiɲaa. I faŋo la moolu la mennu ye a loŋ ko i la doobaalu la naamoo meŋ i ka a joo, wo meŋ ka ite joo, i ka a fo i ye kuu tajirintewo ke wolu la, kuu tilimbaloo ke wolu la. I la conscience maŋ ɲaŋ na soŋ na wo la. Wo le mu democracy ti. You always don't do things that are right in the name of an order, executive directive, or a command from the superior offices. You have to have, wo le mu ite ɲanta ka i fansuŋ hakkiloo soto, meŋ ye a loŋ ko i be a taamandi la. I ɲanta i fansuŋ limitationolu soto, i ɲanta ka meŋ ke noo, aniŋ i ɲanta ka muŋ ne ke noo. Wo be ke noo la ɲaadii le? Ɲiŋ mansakundaa la ɲiŋ sinkiri bere saboolu mennu be looriŋ, i ye fata ɲoo la nuŋ. Kaatu ŋa a je le ɲiŋ fanaŋ to a data. Executive be judiciary. President Barrow ko niŋ i be banta, i buka a loŋ meŋ be konoto, fo niŋ i dunta konoto, wo koolaa le i ka reality ɲiŋ loŋ. Niŋ i dunta. So, n so domandiŋ de. Coalition la mansakundaa naata within the UDP faŋo. Sonko warata nuŋ. Haa, Ousainou maŋ ntolu la maafaŋ moo taa, i maŋ ntolu taa, fo doolu kamfaata faŋ, wo faŋo ye problemoo doolu create. I ye a miira, sako dii ye UDP mansakundaa soto? I ye a je le n ko UDP diŋo tooɲaa tooɲaa, a buka kamfaa. UDP diŋo. UDP diŋo. Bari minnu kamfaata? Nte ɲoo saba la. Minnu bota jee fo i maŋ ke UDP diŋo ti? Melu, jumaa? Jumaa le bota jee, mennu maŋ diŋo? UDP diŋ buka bo, i la moyi baŋ ka meŋ fo i ye. Minnu kuyaata fo i maŋ ke UDP diŋo? Wolu maŋ ke UDP ti. I ye a loŋ. Bii le falita, bari hani n ka meŋ fo i ye ne, i maŋ understand ko, n nene ye a fo i ye ne ko sanji 22 i ke kuu ti, labaŋ kuu ɲimmaa, hadamadiŋo ka wo le duwaa. Hadamadiŋo ka baluu musilimeyaa kono, a ye taa fo a la saayaa waatoo sii, a ye badali, a ye halaki. Ala maŋ bee tanka. Ala maŋ bee tanka la wo la. Ntolu be meŋ na wo le, hadamadiŋo la fate, wo le hadamadiŋo naata kuwo. I buka a loŋ fo niŋ palaasoo niŋ kodoo bonta de. Niŋ i ye i miira Badri keloo la, the Battle of Badr, meŋ ye a tiɲaa musilimoolu bulu, naafuloo te. Ali ye yaamaroo dii ali la, ali loo jaŋ, ali kana jii ɲiŋ konkoo duuma. Hani a si ke ɲaa Hani a si ke ɲaa wo ɲaa, ali ye naafuloo dii, ali ye ali la guard postolu bula, ali taata, kaafiroo ye ali faa ko dalasi. So, hadamadiŋo la foroyaa, hadamadiŋo la hakkilituwo, hadamadiŋo la beteyaa, hadamadiŋo la bankoo kanoo, a ka loŋ meŋ na niŋ palaasoo funtita aniŋ naafuloo. Bii tiloo la, niŋ wolu meŋ fo, ite ka a fo i ka bankoo kanu, wolu maŋ bankoo kanu, wolu ye i la poosoo le kanu. Wolu doolu ye i la foroyaa waafi, ye Gambia waafi. Ite ye i miira dipitewo, i ye kartewo fayi, mennu ye kartewo fayi, wolu ko ite a meŋ ke, ite maŋ wo ke dipitewo. President lafita meŋ na, a ka brown envelope dii i la, ite ka wo nooma. I ɲinata ko mennu ye ite ke mansa ti. Foroyaa le, pisaaloo naata. Hadamadiŋo niŋ i lafita ka ke tooɲaa moo ti. I ye dipiteelu maa de, ka ali la haafoo bee sawundi. Ntolu la haafoo, ntolu la haafoo maŋ sawundi de. Ntolu la dipiteolu haafoolu maŋ sawundi, ntolu be meŋ na n ko. From the reliable sources. Reliable source olu meŋ ka a fo, a fo i ko ntolu la dipiteolu maŋ sawundi. Hani mennu ye a loŋ ko, maybe i be siloo kaŋ ne nuŋ because of kumoolu siyaata i kaŋ, envelope olu bi naa duuma niŋ santo. I be i miira ko baake le ko. Kaatu moolu ka kuu le je. Hadamadiŋo duŋ ɲaa ye meŋ je, sondomoo ka wo le domo. UDP is here to stay. UDP ragleta le. UDP yiriwaata le. UDP ntolu le siyaata. Wonto diyaamoo be siyaa la. I ko, n be kumandiŋ fo la jaŋ. Ntolu, diyaamoo be siyaa la UDP kaŋ ne. Diyaamoo be siyaa la Ousainou Darboe kaŋ ne. Ntolu baaɲolu ye n kuu Lajamil la. Lajamil. Haa. Haa. Okay. UDP as the biggest party, for example, biriŋ ali naata, alitolu le la MP siyaata, alitolu le la local councilolu siyaata, chairmanolu, mayorolu bee mu ali taa le ti. Bari still ali maŋ ali daa maa karte fayi kuwo la. Anduŋ mostly Gambia jaŋ n dalita miŋ je la for 22 years, karte fayiroo ka suuɲaa le. Anduŋ moolu be ɲiŋ bankoo kaŋ minnu ye a loŋ ko wolu le ka Jammeh maakoyi ka wo siifaa le ke. Bari atolu be deyiriŋ, moolu maŋ ID kaatoolu soto, voter registrationolu maŋ ke foloo. So, UDP. Kuu wo kuu, feŋ wo feŋ, sila le be a la, waati le be a la. Kumoo, muŋ ne ye n tiɲaa, n fooɲaa. Kumoo, muŋ ne ye n tiɲaa, n foota waati la, n maŋ ɲa nafa la meŋ na. N foo waatoo maŋ sii n foota, n foo waatoo tambita i ye n fo. Kuma maŋ lafi wo la de. So, ɲiŋ foo waatoo maŋ sii. Ɲiŋ foo waatoo maŋ sii, bari ntolu ka a fo le waatoo na mitin dulaa to fondinkewolu mennu siita sanji 18 ma, i ye taa i la ID card ɲini. Kaatu ɲiŋ mu ɲaaduŋ ɲankataŋ, ɲaaboo ɲankataŋ, karte fayoo kana walla ka ɲaaboo. Ɲankataŋ. Haa, ɲankataŋo, i ye a loŋ niŋ moo be dendiŋ ɲankataŋo, ali basiriŋ, ali be a domo la. Niŋ ali lafita ka wo ɲaaduŋ ɲankataŋ domoo ɲiŋ ke, i ka i paraa kamma le, wo loŋ, because ɲoomiŋ jahatuɲolu bi naa le, ɲoomiŋ kaanibaalu bi naa le. Ɲoomiŋ kanjabee bi naa. So, bari n ka meŋ fo wo le mu ɲiŋ ti ko, wo waatoo be sii la, aduŋ i be meŋ kuwo bee to ŋa a loŋ. Moolu be mansakundaa kono. I be dookuwo la mansakundaa kono. Moolu ka i joo taxpayer la money ko, aduŋ mansakundaa dookuulaa has to be apolitical, wo le mu i maŋ ɲaŋ na i faŋ yitandi la political platform to ko i be ɲiŋ ne la. Ite ko i be foundationolu le nooma, i be movementolu le nooma. I ka taa muŋ ne politique, i bi taa moolu la saatewolu to, i be a fo la jaarankoolu ye, ali ke teŋ, ali Barrow nooma la ɲiŋ na. Fo wo le ite la dookuwo ti baŋ? Wo le dookuwo ti, ali bi taa Casamance, ali bi taa Sénégal border to, ali ka feŋ wo feŋ miira, ali ka plan wo plan la, wo fanaŋ kaasoo teyi luŋo miŋ naa le. Wo Yaya Jammeh style o. Ka a fo ka moolu bondi naŋ, ka i dakindi naŋ ɲiŋ village, border villagesolu la, ka i sama naŋ jee, ka i register, pour i ye Gambia kartewolu soto, pour niŋ karte fayoo bi naa, pour i ye atolu boyindi. Ɲinaŋ ne n be ɲoo butoŋolu la. Kaatu alikaaloolu ŋa i loŋ ne, ŋa saatewolu loŋ ne, ntolu le wulita ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Ŋa ɲoo loŋ ne, jaŋ mu suu le ti. Ɲiŋ political meetingolu, bayiri niŋ i naata a jiibee ko seefoolu niŋ alikaaloolu ye i daa bondi meetingolu jee. Aniŋ niŋ i naata a jiibee, area councilolu jamaa baa be atolu le bulu, bari bii seefoolu murunta back to politics again. Bayiri niŋ i bi taa State House, seefoolu le ka taa. Bari State House ko i la meetingo maŋ ke politique meetingo ti. National Development Agenda. I ye a loŋ meŋ ye n jaakayi. Haa. Ɲiŋ meetingolu bee nte ka i lamoyi le, n ka i juubee tele to. M buka kumoo meŋ je niŋ a maŋ ke politique kacaa ti. M buka, na ke Pa Modou, national development jaŋ ntolu be da, m be development. Muŋ ne development? Diyaamoo. Muŋ development le bi jaŋ, Pa Modou? Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. N ko projectolu meŋ inaugurate jaŋ, Yaya Jammeh la projectolu le melu daata ɲaa la ye yele saayiŋ, aniŋ muŋ? Ntolu maŋ ke bridge mansaku, ntolu maŋ ke bankoo ti meŋ ye a loŋ ko suulata, i ka a fo Mister Bridge, Mister Road. Ntolu maŋ wo need de. Mister Bridge, Mister Road. A ye roadolu niŋ bridgeolu samba, n ko bankoo la yiriwaa be moolu la sabatoo niŋ moolu la baluuɲaa la ɲiiɲaa le bulu. I ka wo le foloo. Human resources capacity development. Kunuŋ three container le ka naa poroo to, three kuluŋo le ka naa poroo to, bii kuluŋ luulu wooro le ka naa poroo to. Kuluŋ luulu ka naa poroo to, hani saayiŋ maanoo daa be jawuyaariŋ. Kuluŋ luulu ka naa poroo to, jaboo daa be diyaariŋ, jaboo daa be kuyaariŋ. Kuluŋ luulu ka naa poroo to, moolu la baluuɲaa maŋ improve noo. Saayiŋ a ye tu nuŋ kuluŋ kiliŋ faŋ, wo le ye fisa. N siyaata n maŋ baraka. Nafaa le be wo la? Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye, Pa Modou, m bee be ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ ne, n ko kuwolu meŋ be keriŋ i maŋ ɲaŋ na ka ke. Development maŋ ke jaŋ. A fo ko, ntolu maŋ ke Mister meŋ bee keta part of the national development. Fo bere la, ntolu naata ŋa kartoo fayi beroolu le ka wolu la. Sila dadaa loŋ. Niŋ i ye sila dadaa, sila jumaa? I ye beroo laa. Gambia jaŋ siloolu meŋ ke naa kummaayaa. The urban road network is very important. Because livelihood, Gambia la livelihood be urban area le. That is this cosmopolitan center, especially Brikama. Sila kendoo le Brikama kono jaŋ. Niŋ a tambita ɲiŋ siloo, siloo le. Niŋ samaa keta jaŋ Brikama, fo a buka ntolu bee tara jaŋ. I ka a fo moolu ye ka muŋ ne dadaa. Ɲiŋ bankundiŋo less than 10,658 square meters of land. Less than 2 million people. In 53 years, ntolu be hati jumaa le. Sakonsewo luŋ moo fula siŋo la ŋa bori. Meŋ bee ye a saabu wo le ŋa ɲaatonka kuruŋolu le soto. Mennu ye a loŋ ko niŋ i naata, i be a fo la, haa, tooɲaa le. Niŋ i be banta, i ka diyaamu, bari niŋ i dunta jee, niŋ AC le ye i fadi, jee diyaa ye i daa, dookuwo faŋo i buka wo ɲaa soto. Politikoo doroŋ. N ko, mitiŋolu meŋ ka ke State House, i ye wo meŋ fo. Niŋ a maŋ ke politikoo ti, i ka muŋ ne fo jee? I ko bankoo moo. I be moolu la, n ko, president buka teelindiri ke. Ŋa ɲiŋ fo jaŋ ne. I la fannaa la jee le, bari i ye a loŋ. Aduŋ, m be meŋ fo la seefoo le. Aduŋ, m be meŋ fo la seefoo le. A ko n la fannaa la daameŋ ye a loŋ ko Bai Fallow be mu political prisoner ti, a be prisonoo kono. Bari ate ka tu suukuulaa le la doroŋ. Fo kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko President Barrow gaɲeeta. Dindiŋo doo naata a fo a ye ko President Barrow le gaɲeeta. Kullu shay'in sabab. Kullu shay'in? Kullu shay'in sabab. Niŋ moo wo moo maŋ laa ɲiŋ na, i la musilimeyaa dasata, i te i faŋ fo noo la ko ite mu musilimoo le ti. Moo kana kaawaa, i be palaasoo meŋ to, waatoo meŋ na i ɲinata ko, Ala ye i keeri keeri kuulu la meŋ ye a loŋ ko i maŋ bo a kalama. Where, where he? Were you not here on the 1? Were you not here? Were you not here? I was. You were here. Ate ka wo meŋ fo. Ate ka wo meŋ fo. A kana moolu diyaamundi. A kana moolu diyaamundi. M be point dantaŋ ne fo la. Bisimilahi. M be point dantaŋ ne fo la. Ka bo, a ye wo diyaamoo meŋ fo. Ate ko, Bai Falloolu meŋ be prison. Baadiŋolu, Supersonic Money Transfer, wolu le buloo be. Bai Falloolu meŋ be prison. Kabiriŋ Bai Falloolu ye a moyi ate gaɲeeta, wolu be nuŋ suukuulaa la. Ate be nuŋ miŋ? Ate faŋo president. Luŋ meŋ na i be kartoo konti la. Niŋ moo wo moo tuloo be n na, ate faŋo tuloo be n na, a ye n lamoyi. Luŋ meŋ na karte kontoo be ke la, karte kontoo suutoo. Wo maŋ nte tara jaŋ, wo ye nte tara Angleterre. Wo ye ite tara Angleterre. Bari a ye ntolu tara jaŋ ne. Muŋ ne keta? President wo ɲiŋ faŋo. Karte fayoo kontoo suutoo. I ye a loŋ wo waatoo taamandiŋ ɲaa le be keeriŋ ka smuggle le, ka ate smuggle le, ka a samba baakuweelu la. Ka bo Yarambamba ka taa niŋ Sukuta la, ka taa Sancaba la, ka labaŋ Alhaji Saiboo Dramé la buŋo kono, meŋ be Kooloo le. A la kordaa. Bari i ka classify information. N ko fo a maŋ ke baŋ? Meŋ keta i ka wo le fo. Meŋ keta n ka wo le fo. Ka a bee fo. Fo saayiŋ. A ɲininkaa waatoo ate be miŋ. So i be a bee fo la le. Bii m be a bee fo la. Aduŋ kabiriŋ i ye kibaaroolu fanalu bondi. Ko i ye a stop le ka kibaaroo fo, election results ye post. Ate be duŋ miŋ? Kabiriŋ i ye a stop. Kabiriŋ i ye a stop, i ye a loŋ karte fayoo keta le, i be kibaaroo ɲiŋ bondi kaŋ, i be diyaamoo ɲiŋ ke kaŋ, i be kumoo fo kaŋ, i naata a stop. Kabiriŋ i ye wo stop, ate be duŋ miŋ? A be buŋo meŋ kono, a dunta jee le, a ye i laa raaraŋ kaŋ, a ye mbajoo taa, a ye a faŋ muuri. Sumayaa kamma. For the fear of his life. Niŋ a tara m be meŋ fo kaŋ a maŋ ke tooɲaa ti. Mennu ye a loŋ, i be n lamoyi kaŋ. I ko a ye mbajoo taa, a ye i muuri. Kaatu n ka ɲiŋ meŋ fo ite. Vice president meŋ be siiriŋ saayiŋ saayiŋ teŋ. Ate si wo seedeyaa le. Aniŋ Ɲawre. Kaatu i bee be siiriŋ ɲoo kaŋ. Ŋa a bee fo. Ka a bee fo. Ok. So, wonto ŋa ɲiŋ tu jee n ko, moo doolu bi jaŋ ne. Moo doolu bi jaŋ ne. Moo doolu bi jaŋ ne. Ŋa a bee fo. Moo doolu bi jaŋ kabiriŋ i ko tir. N ka meŋ fo i lamoyi n na baake. Musoolu be looriŋ Ousainou Darboe yaa. May 9. Ka a bee fo. May. Moolu bi jee le mennu ye a loŋ ko i borita tir. May 9. May 9. M batu, m batu, m batu. May 9. Haa. Wo loŋ, wo benta waatoo Ousainou Darboe be prison fo. Haa. So i ko muŋ ne keta? Moolu be jee le mennu ye a loŋ ko kabiriŋ i bota mitiŋo la last rally meŋ keta Bakau. I ye i smuggle le, i ye i samba niŋ siloo la ka duŋ niŋ prison la wo siloo la ka i bondi, ka naa fo jaamaŋo to. Misiroo meŋ be Joshua, i ye a tara i be coalition supporter lipa la ko dalasi. Aduŋ itolu le mu coalition o ɲaatonkoo ti. I ye wo je le, i maŋ jii, i ye wolu maakoyi. I ye i kontinendi, i ye i smuggle wo le ɲaama. I ye i naati. I jiita niŋ wolu la Joshua, Tallinding, Bundung, ka taa fo Yarambamba. Fo wo maŋ ke baŋ? Where were you? Where were me? Where were you on that day? Wolu fanaŋ May on the 9, kabiriŋ musoolu niŋ i be banta, i niŋ i la kalamaalu, kuwolu be keriŋ. I be gele gele kono, i be i lipa la, soojaroolu be i lipa la. Doolu bi jee le, wolu ye borita fo Ousainou Darboe la suwo kono. I dunta, doolu dunta taabuloolu le koto. Moolu be jee le mennu ye a seedeyaa. Doolu taata le, i borita fo i dunta jonkoŋo kono. So, n ka meŋ fo i ko. UDP nkoolu le ti. Nuŋ to UDP nkoolu. But saayiŋ i te UDP. Haa, where were they on that day? I ye a loŋ meŋ, ali ŋa ɲoo tu. Moo doolu ka i faŋ fo jatoo ti jaŋ. So a munta. Moo doolu jatoo ti jaŋ. Wolu maŋ jatoo faa. Wo se jata faa. Wo jatoo faa, i be pati pati la. I be silariŋ, i be jooteyaariŋ i la life la. I be bori la, i be taa Mali. Waatoo meŋ na, doolu be hawujiriŋ ne puru i ye tariyaa i ye duŋ. Doolu ko i te n tu la kooma jaŋ fo ADC doolu bi jee, wolu maŋ flight soto ka taa. Niŋ n ka meŋ fo a maŋ ke tooɲaa, ka a bee fo le. A keta, n maŋ kallaa moo la, n buka moo kajafi. Bari ali ŋa ɲiŋ ɲoo kari kasoo le bula. Ousainou Darboe ye meŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ, a ye meŋ taa ɲiŋ bankoo ye 22 years, a maŋ wo dati ɲiŋ coalition 2016 campaign. Moolu ɲanta ka kuu kiliŋ ne fahaamu. Ousainou Darboe la struggle for this country maŋ dati 2016. Well before. Wo ye struggle meŋ ke, a maŋ moo ɲiniŋ puru i ye a fo Gambianoolu ye a ye ɲiŋ ne ke. Niŋ moo wo moo ko ite ke la haasidoo ti, ite ke la moo jawoo ti, ite ke la naafikoo ti, i be wo accept la ko ɲiŋ kendiŋo ye a kata bankoo ye le, aduŋ UDP ye a kata bankoo ye le, kaatu a muta, a lipa, a faa. Moo doolu be jee i be kuma fuuriŋolu fo la radio to, wolu taata UDP asylum le tubaabuduu. Fo i siita jee, i maŋ kutu tee noo tubaabuduu, i maŋ feŋ soto jee, i maŋ yiriwaa noo i faŋo la, i muruta naŋ jaŋ, i ko i minaa ke la muŋ ne ti, naafikoo, wo jalindiŋ kumalaalu mennu ye a loŋ ko kumoo meŋ diyaata maarii ye rek, i ka wo le fo a daa la, puru ite ye tu a daa la. I ko i te dookuwo ke la. I be a dundi la, i ye tu la naafikiyaa la. Ala si i sindaa buŋo kono. Ala si i dundi ɲoo la. Ala niŋ bee wuluulaalu horomoo to, niŋ Gambiya londitiyolu horomoo to. Niŋ moo wo moo ko i be fitinoo naati la ɲiŋ bankoo kaŋ, Ala maa Ala ye a donko i kuŋo kaŋ. I faŋo la kuŋ kiliŋ nafaa, hiribi haraba. I be moolu dundi la ɲoo ye ka kuma fo meŋ maŋ soto. Ali ŋa wolu tu jee, ŋa ɲoo tunu. Ɲiŋ bankoo mu m bee la bankoo ti, bari ɲiŋ bankoo m buka taa kuu. Nte boss kono meŋ ye a loŋ ko a ye control soto. M be bossoo le kono meŋ ye a loŋ ko ISIS le be faariŋ kooma. I ye Taliban ke teema. Saayiŋ Amerikanoolu meŋ ka duŋ ISIS, Taliban niŋ moolu teema, international terrorism, i ko i ka Amerikanoolu le jendi. Sambi bombardements be dara suicide. Wo maŋ mee faŋ. Bari niŋ i ye a bira UDP, for example, tuma la miŋ na kuwo be ke ɲaamiŋ, ɲaatotaa maŋ tara keeriŋ. Feŋo bee be stopperiŋ ne because of politics. Niŋ ate le kafoo bondi wo soomoo State House ye kafoo bondi. Niŋ ate le, i ye a miira ntolu te. I ye a loŋ Pa Modou, ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Ntolu IEC la act kono, IEC la mandate kono, ntolu we are registered political party. Political party ka bali political activity. Ntolu ye right soto le puru ka politikoo ke. Mennu maŋ right soto, wolu mu State House ko le, a fo i ye moolu bula ka moolu samba. Ntolu maŋ ke siinaa ti. Niŋ i lafita wo la, i ye batu i ye political party loo. Are you seeing a bi naa kaŋ? A naata le, i la, nko. I ɲaa be a la a bi naa kaŋ, misaali fee UDP saayiŋ i be ali la permitolu limit la le. I be n na permitolu limit la. Pa Modou, i laata n na kumoo la. I ko Mandinkoolu ko niŋ buudaa niŋ buwo ye kali, buudaa le ka fare bari buwo kana. N ko i ye a te noo la jaŋ kotenke, sanji 22 meŋ keta UDP la, moo te a ke la n na kotenke. Niŋ i ye a tiliŋ moolu la, n te soŋ na. N te a ke la. Meŋ be ke la, wo le be ke la, bari ntolu te wo ke la, because moo, sartoolu le be jee puru ka permitoo dii moo la. Hadamadiŋolu, political party bee right soto ka permit safee, i ye a dii la. Condition te wo to. We are a registered political party. You cannot control our political activity. Niŋ m bi taa mitiŋo la, m buka mansakundaa moto samba, m buka mansakundaa kodi samba, m buka i la jii miŋ, m buka i la loudspeaker use, m buka i la siira use. Saayiŋ ite be ntolu bala la n na wo gathering la ɲaamiŋ? Wo le ye a tinna n ko luwaa tilimbaloolu be ɲiŋ bankoo kaŋ ne, mennu ye a loŋ ko Gambia diŋolu be siiriŋ i ye i ɲaa kaasa la. Mansakundaa kabiriŋ i naata ɲiŋ siiraŋo kono, i ɲanta ka wo le foloo bondi, ka Gambia diŋolu firiŋ. Wolu kono Indemnity Act, ɲiŋ Public Order Act, they are not democratic. I will tell you, wo actolu kono provisional meŋ bi jee, is not democratic, it's a connotation for dictatorship. Public Order Act, when you read it properly, i be a loŋ na ko democracy ti. Indemnity Act for what? Why should you indemnify people who did atrocities in this country to the detriment of the people? Wo le ka moolu faa, ka moolu muta, ka moolu lipa, i ka a fo indemnity, wo te ke la. National Assembly be jee le, niŋ i maŋ biiloo naati ka bo ministry to. I'm urging the National Assembly members to do it through a private members bill. I ye a samba assembly to baŋ. I ye ɲiŋ luwaa kuruŋolu bondi moolu la bankoo kaŋ. Electoral reform meŋ ka fo, a ka fo daalu to ale. So, Basse, ali success le soto. Ntolu tambita success, ŋa over success le to. Beyond imagination. Basse. Niŋ i ye a je ɲiŋ diyaamoo bee be keeriŋ. Buwaalu be jaburi, i be kumoo fo la meŋ maŋ soto. Basse meŋ taata jee, ɲaa ye meŋ je, ntolu ɲaa ye meŋ je. Wo maŋ ke i ko kumoo ti. Kandoo warata ɲaa wo ɲaa. Basse koleyaata ɲaa wo ɲaa. Hadamadiŋo meŋ funtita, i ye Bundung rally je le. A ɲoŋ hadamadiŋo meŋ tambita wo la, wo le funtita Basse. It's not a rented crowd. I maŋ moo promise woto Japanese rice la. I maŋ moo promise je 700 la. Japanese rice ko niŋ i naata m be bootoo dii la le. Melu ka a dii, fo i buka nataalolu je buŋo to. Hey, Yahya Jammeh naa la, Yahya Jammeh ye a bee State House, a maŋ moo ɲaadundi woto la. Woto buka ke meeting banta baa ti, woto is the highest office of this land. Moo maŋ ɲaŋ na jee ke la meeting dulaa ti. For security reason faŋo, a maŋ koyi moo bee ka duŋ woto. Waati wo waati. Muŋ dalil la? National development ka, i ko i ye office le pour national development. I ye taa woto. I ka taa muŋ ne la State House? State House. Ali ŋa tooɲaa fo moo ye, m bee, we are all seeing the writing on the wall. So, i ye a miira Barrow Youth Movement, political party in the making, no? Bari ŋa wo fo i ye le, kari joli koomanto. Hayi, wo fo le ko fo. Saayiŋ naata political party ti, Barrow Youth Movement ŋolu ka meeting organize, i ka a fo UDP Union. I jawo ɲaameŋ, ntolu mu register ta le ko. A bo ko i ye nte register school, bi taa kaŋ school. Ite be looriŋ be doo kaŋ, ite be broker ti, ite be fitter ti, o ite mu apprenti ti, i ka a fo nte ko, nte niŋ ite be kaŋ ɲiŋ school to. Wonto ite register ta le o school to taa kuwo le be to ko. Ɲiŋ kuwo is very simple. Ntolu be ke la ite jawoo ti ɲaadii, you are not a registered political party. How can we be your enemy, your worst enemy, when you say you are a development oriented? Ite nene NGO je le, wo ye chairman soto. NGO ye chairman soto, a ye youth mobilizer soto. Muŋ fa ko Berewule. Berewule fans ko football team o. Bari hada president fans ko. Ok, m be line o yele la le, niŋ moolu le ka deŋ kacaa ɲiŋ na. M batu ŋa line o yele, bituŋ, alitolu minnu ye a loŋ ko ali be lamoyi kaŋ, n na telephone line o mu 6999130, 6999130. Alitolu minnu ye a loŋ ko ali be diaspora, alitolu be n kumandi la +220 2688585, +220 2688585. Wo le mu n na, ɲiŋ ne mu KB4 ti, n niŋ miŋ be siiriŋ jaŋ, wo le mu Ɲawri Kommaa ti, Supersonics Money Transfer, wo le buloo be n na ɲiŋ programme koto. Saayiŋ moo foloo fele a naata batu ŋa wo jiibee. Salaamu aleykum. Aleykum salaam. Ba Modou. Naamu. Bojang, Bojang, Bojang. Yoo, bisimila programme kono. I bi jaŋ ko. M bi taŋ mun, m bi taŋ. Yoo, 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 bisimila, i Jammeh. Moo kende, moo kende. Ala kumoo seneyaa. Alhamdulillahi. Duniyaa to banku nene maŋ ke, State House nene maŋ ke political. Hade. Wo foloo ka bee de. A ko Yaya Jammeh naa, Yaya Jammeh yaa. A nene maŋ wo ke. Hade. Bari saayiŋ State House, wo le jele political bureau. Wo le mu tooɲaa ti. Aha. Ba, ɲinnu wo kaŋ, i maŋ nafaa feŋ na. Wallahi, i ye bankoo tardee de. Wo le mu tooɲaa ti. M be dem do, i ye bankoo tardee de. Yaa, Ala maa Ala ye n deemaa. Kasuu buka saŋ noo. Diyaamaŋ saŋ noo. Ndeysaan. Maanoo daa be koleyaariŋ. Sukaroo siita. Jaboo daa koleyaata. Feŋo bee daa koleyaata. Ntolu be duŋ na muŋ to le? Ntolu la karte faŋo nafaa le. A nafaa dama dooyaata. Na ɲiŋ na karte miŋ dii n na, wo ye n nimisa baake. Wo le mu tooɲaa ti. Wallahi. A baraka baake, a baraka, a baraka sa, a baraka m bi taŋ, a baraka baake. M batu ŋa ɲiŋ doŋ taa ɲiŋ line doo to. Salaamu aleykum. Alo? Hello? Hello, Pa. Yes, jamaa le mu? Sibo Janke. Je, Sibo. Je, Coroti. Coroti. Bisimila. Coroti fo toj. Bisimila. Coroti mun to le toj. Where were you on the 1? I were here. Were you not here? We are not here. M be i bondi la jee le de. Kana m bondi baale. Yoo, a fo ko, a saata ko. Ñaawul. A saata. Ñaawul kontoŋ na baake. Moo kende. Ɲiŋ ka munta le ɲoo hacci bulandoo la nuŋ, aniŋ miŋ be keeriŋ moo bee ye a loŋ ne. Moo bee ye a loŋ ne, bari buka kiliŋ nte be diyaamu la wo to. Hani Yaya Jammeh niŋ ye ntolu faŋ jawundi. Niŋ duusaaŋo loota, a ko UDP le mu a ke jawoo ti. Adama Barrow tooyaa la. Anti ko nte be a fo la ko Adama Barrow tooyaa la. Niŋ i ye a je UDP executive, m buka kuwo doolu tape noo, m buka kumoo doo fo noo. Niŋ i ye a fo i ka fo le UDP le diyaamoo. Woto ɲiŋ duusaaŋo ɲanta ke la youth movement la whatever ti, fans club la whatever ti. A loota State House or anywhere, a ye political party, registered political party. A ye kili minnu be jaŋ 22 years, i be dictatorship kele la. A ye i kumandi, a ko i ma, wolu mu itolu jawoo le. Adama Barrow ye wo moyi le, a be deeriŋ. Woto ntolu be a fo la le ko ate le ye i kii. Ate le ye i kii. Haa, ntolu be wo le fo la. Because wo ye a la opinion o, ntolu faŋ na opinion o be m faŋo le bulu. Wo le mu tooɲaa ti. Anduŋ wo le mulunta. Baawo a ye patiolu bee jiibee jee ne, Mooroo, patiolu minnu ye moo faa. Wolu maŋ ke moolu jawoo ti, fo minnu ye a loŋ ko i loota le ye keloo ke jaŋ, moo bee ɲaa ye i je. Biriŋ Ousainou Darboe be tomboŋ na ka ke party leader, a buka i miira nuŋ politique kuwo la, moo bee ye a loŋ ko Ousainou Darboe was a millionaire. Miŋ ye koridaa saŋ those days, opposite American Embassy. Hani moo maŋ a fo i ye wo mu millionaire le. A be a la life live kaŋ ne, fine. Bari a ye Gambia je kene kono. Anduŋ ate mu human right lawyer ti, a ka ate Gambia je la kono. A loota pour ka wo kele. Wo ye a tinti na a maŋ naa feŋ soto jee, fo ka a la kafoo toolaa jawoo la. N be wo miira la, m maŋ paree wo to de. Ŋa naa presidentoo faŋo je. Minnu ye a loŋ ko wolu le ye laamoo le prison. A ka loo a ka i je le. Ko bii be faŋ kumoo ta. A ka loo a ka wolu je le. I sabari. Bari ŋa Ala le loŋ wo bundaa to. Ala le mu wo kele la. Bari nte be miŋ fo la doroŋ, wo le ɲiŋ ti ko, UDP, ntolu mu political party le. Registerta le, n pareeta politikoo la. Niŋ miŋ be i faŋ sembendi la politikoo la, IEC ye feeroo ke be ye maari ɲoo register, because ɲiŋ maŋ right. Minnu maŋ ke political party ti, i ka political podium o taa, i ka registered political party ɲoolu taa, i ka wolu label as enemy. Wo maŋ right. IEC ye kumandi baŋ, niŋ i be ke la political party ti, i ye ke political party. Niŋ i maŋ taa ke la wo ti, i ye fatandi naŋ, ntolu be n na politikoo la, niŋ moo haaju. A baraka baake, Sibo. Anduŋ ntolu la politikoo, Paa, moo te wo stop la noo. Ka a fo ko Public Order Act or whatsoever act it is. Ntolu maŋ hadamadiŋ ne ɲanti tiɲaa, m buka moo maŋ ate la politikoo la. Comme Ɲaawuri ye a fo ɲaamiŋ, Mansa la jii buka miŋ jee, Mansa la kodi buka domo jee, Mansa la fuel buka taa jee. Anduŋ m buka moo promise maani boo ti, m buka moo promise brown envelope la. Moo wo moo ka naa jee ka naa i la ŋaniyoo le, aniŋ ka Gambia dookuu. Hello, Sibo. Hello, Paa. I la chairmanoo niŋ a la kansuloolu maŋ tara feŋ kaŋ. I ye a miira saayiŋ koteŋ, karte fayi koteŋ, moo be karte fayi la, atolu ye tombondiri moolu ye baŋ? Paa Modou, i ye a loŋ UDP mu party le ti miŋ ye a loŋ ko hani a maŋ beteyaa n faŋo ye a ka a fo. Ite be daamiŋ faŋo la, ali la chairmanoo loŋ baŋ, ali la kansuloolu loŋ baŋ, kiliŋ ti jee miŋ be dookuwo la? A fele garasi fitoo keta, hani moo kiliŋ moo ɲaa maŋ i je. Paa Modou. Anduŋ wo le mu UDP la kansuloolu loŋ wolu ti. UDP mu party le ti miŋ ye a loŋ ko hani a maŋ beteyaa n faŋo ye n ka a fo le, wo le a tinna nte maŋ a loŋ muŋ ne ye a tinna moolu ye ntolu hate. Ite ɲaa ka ntolu je le Facebook, what we write about the Karma Area Council. Ntolu ŋa bankoo le je, ntolu maŋ moo kuŋ kiliŋ naa je. Ŋa n na kartee dii i la, ŋa wo noo le. Bari n te i buloo siti noo la, n ka i samba, n ka a fo i ye taa dookuwo la. N si diyaamu, ŋa a fo i ye dookuwo ke. Ŋa diyaamoo le noo, bari n fanaŋ na karteelu be n bulu le, anduŋ UDP moo te wo to stay la. Walla ali a loŋ koteŋ niŋ ali be tombondiroo la, ali be jumaalu le tomboŋ na de. Ɲiŋ se ka. Ntolu ŋa a loŋ ne n ka miŋ tomboŋ. Ka tara kafoo kono le, i buka wolu suutee fo niŋ i keta palaasoo to. Paa, ntolu ŋa a loŋ ne n ka miŋ tomboŋ, Gambia bee le ye Barrow tomboŋ, a jiibaa be ɲaamiŋ. Kana moo too fo jaŋ de. Gambia bee maŋ a tomboŋ de, atolu le a tomboŋ. Gambia bee le ye Barrow tomboŋ, fo coalition bee le kafuta ɲoo ma, out of seven parties, i naata bee ye a tomboŋ. Bari ali kana bori ali la responsibility la. Nobody is running away from it. No, you are running away from your responsibility. Nobody is running away. Paa, responsibility be jaŋ. Sibo, sobaŋ, Sibo, sobaŋ. A fo a ye ko. Barrow is your Barrow. Alitolu le ye a cika, ali ye a tandi. Responsibility ti jaŋ. Hadamadiŋo, i lamoyi doroŋ. Hadamadiŋo la wasabaliyaa. Hadamadiŋo la janfantuyaa. N ko i le buka hadamadiŋo kulooroo loŋ fo niŋ palaasoo naata aniŋ. I lamoyi doroŋ. Ntolu ko n na Barrow le, moo bee la Barrow le. Barrow maŋ ke UDP candidate, aniŋ haa, teki ti jee. N soota wo la le. N kaaɲanta kuwo to, teki ti jee. Bari Barrow maŋ ke UDP candidate ti. UDP, Barrow is a coalition candidate backed by seven political parties and one independent. Hani nuŋ doŋ n ka wo le fo. N ko, niŋ ntolu bi taa Barrow benduŋ na, nte ka a fo moolu ye le ko i la kulooroo moo maŋ i bali ka a duŋ. Niŋ i la kulooroo be i bulu a duŋ, ntolu be n na yeloolu duŋ na. Ntolu nene maŋ faliŋ kabiriŋ day one, n be ɲaameŋ, n be wo le ɲaama. Niŋ n bi taa meŋ beŋ to, n ka n na UDP yeloo le duŋ. Barrow is everybody's Barrow. But now, ntolu ŋa a disown le, nte de ŋa n taa withdraw le. Nte n na kartewo ŋa a withdraw le juuna. Okay. N ŋa n taa revoke le, n bi taa IEC, n be n taa revoke. Ŋa a withdraw le, ŋa a revoke. Ŋa a red card le, ŋa a replace. Okay, Modou, ŋa yaafa, moo doo taa jaŋ. Assalamu alaikum. Alaikum salam, Pa Modou. Naam. Faamoo keta? A buka funa, alhamdulillahi. Pa Modou, bari a be duuriŋ. A be duuriŋ de. A be duuriŋ de, a be duuriŋ de. Wallahi, wallahi, wallahi. Pa Modou, bari n te malita baake le. Haa, n te malita le. Muŋ ne keta, muŋ ne keta? N te maŋ ke UDP ka ti de. Haa, ŋa wo loŋ ne. N te mu GDC le. Haa. Bari n lafita miŋ na. Haa. UDP nkoolu ye a domaŋ domaŋ. I ye a domaŋ domaŋ. Haa. I ye a loŋ, feŋ mu alifaa le ti. Feŋ kana dindiŋolu nooma. I ye a loŋ alifaa, i be sala noo alifaa doroŋ ne. A seeyaata moo ye, a diyaata moo ye, feŋ mu alifaa le ti. Anduŋ niŋ Ala ye miŋ dii a la, diyaakuyaa be wo soto la, moo maŋ kuu noo wo to. Wo le mu tooɲaa ti. Ntolu le foloota UDP. Haa. N naata n damuloo. Kabiriŋ coalition o bi naa, Gambia bee le benta a la. Bari nte Ala ye a loŋ kabiriŋ ko Adama Barrow, n maŋ a loŋ. Nte maŋ Adama Barrow loŋ UDP kono de. N maŋ a loŋ. Bari i ye a loŋ niŋ moolu ye moo bataa, niŋ moolu bataata. Haa. Moo doo ka kuu doo ke le miŋ ye a loŋ ko i faŋo buka a loŋ miŋ mu mistake ti. Wo le keta problème o ti. Niŋ somandaŋ diyaamuta Star FM de. Haa de. N ko. Haa. UDP nkoolu kana soŋ APRC sawoo ye loo n na. Haa. Ko niŋ Adama Barrow diyaamuta, a ye feŋ wo feŋ fo against Ousainou, Ousainou ye i deyi. I ye i deyi. Niŋ a ye a fo kuuɲaa kiliŋ, Ousainou maŋ a danko. Niŋ a ye a fulanjaŋ. Haa. A maŋ a danko. Niŋ a ye a sabanjaŋ, a maŋ a danko. Moolu te soto la minnu be Adama Barrow jaabi la. Wo le mu tooɲaa ti. Nte maŋ tara Ousainou faasaa la de. N ka tooɲaa le fo. Wo le mu tooɲaa ti. Because politics o moo te nte karandi la wo la de. Because m fula ti jee Gambia jaŋ. Wo le mu tooɲaa ti. M maŋ palaasoo le soto jee. M maŋ moo blame wo la. Moo doo wo le mu n na kayiroo ti. Kendiŋ doo ko. Haa. A ye telefonoo ke, a ko nte faŋ te ko le ko Adama Barrow ye Ousainou neŋ baŋ. N ko a ye ko tuma doo n ka diyaamu nuŋ suruwaa kaŋolu la. N maŋ kaŋo le moyi. Nte Mandinkoo le ti. Bari moolu minnu ye n lamoyi, wolu ye a loŋ ne ŋa miŋ miini. Wo le mu tooɲaa ti. Yaya Jammeh be Equatorial Guinea. Haa. A ye naa moyi ko, minnu denta ye n bondi jee, i dammaalu be ɲoo la. I dammaalu be ɲoo la Gambia. A maŋ ɲiiɲaa wo ɲaama. Wo le mu tooɲaa ti. Wo maŋ diyaa nte ye. A baraka, yaa Fatou. A baraka, a baraka. A baraka baake, a baraka, a baraka. A baraka. M batu ŋa taa. Salaamu aleykum. Alo, salaamu aleykum. Wa aleykum salaam. Alhaji Pa Modou. Majanko. Alhaji Pa Modou, n naata le koteŋ. Majanko, bii duŋ i niŋ muŋ ne naata? Majanko fula be keeriŋ, Majanko jamaa be keeriŋ, a koyindi Majanko jumaa le? Majanko. A fo a ye nte Majanko Saamu Saate. Yoo, lafa wo loŋ. Majanko Sonko le mu. Nte mu Majanko Sonko, nte mu Majanko Sonko. Sonko Banjirankoli. N maŋ lafi i ka Saamu Saafo kantu. Je, bari i baadiŋo loŋ Saamu Saatu di. M bee bota North Bank le, bari n na jikoolu maŋ tiliŋ. Anduŋ ŋa a loŋ ne fanaŋ. Bisimila. Yoo, Mamoudou. Naam. Mamoudou, n be i kontoŋ na. Moo kende Sonko. N be kacaaɲoo kontoŋ na. Alhamdulillahi. A la kumoo kendeyaata baake. Moo kende. Mamoudou Barry, ok, a ka muna, kunuŋ ko n diyaamuta meŋ na. Haa. N be diyaamu kaŋ na kundoo moolu le. Wo le mu tooɲaa ti. Because ŋa ɲiŋ ne organize nuŋ. Haa. Pour ŋa beŋo soto sooma. Saama. Albreda. Woto n naata journalistolu mennu be North Bank. N ŋa i invite pour i ye naa, i ye kacaa. Wo le mu tooɲaa ti. Bari m maŋ a fo demonstration o. Ŋa moolu kumandi ɲiŋ ne kamma. Ko ntolu seedelaalu. Ŋa a je ɲiŋ sanji 3 kono. Koleyaa kuwo doolu le ka i ɲaa tiliŋ. Bii ɲinaŋ a naata kulee siŋ n kunna. Bawo kabiriŋ ŋa tiyee dookuu, ko ŋa samaa dookuu. Ŋa samaa dookuu, ɲiŋ mansakundaa maŋ tiyee saŋ noo. Tiyee meŋ samaa, kasuwo meŋ fanaŋ ye a loŋ be jikiriŋ a la. Kasuwo be m bulu, daanaka moo si a fo a maŋ saŋ noo. Because meŋ ye a tinna ko a maŋ saŋ noo. Muŋ ne ye a maŋ saŋ noo? Wo le seri i ka keboo doo meŋ to. Ɲiŋ i ka naa 30, 30, i ka naa wo ɲini moo bulu 30. Anduŋ marché to feŋolu daa lafaata. Yoo, anduŋ maani booboo daa baa, wo ka taa le luŋ wo luŋ. Ndeysaan. Yoo, n naata beŋo kumandi. Bari Mamoudou, meŋ keta n na kuwo ti, Gambiyanoolu la kuwo jaakaloo warata baake. Kaatu ntolu kuŋo maŋ a fo moo ye ko n ka taa demonstration o la. Bari ntolu ko, ŋa sii ɲoo kaŋ. I ye a loŋ demonstration taa, wo buka taa buŋo kono. Hani de, wolu ka taa siloo le kaŋ. Wo ka taa mbeedoo le kono. Ntolu ko sukuuloo la woodoo to, secondary sukuuloo la woodoo. Ŋa beŋ wo le to, ŋa kacaa. Niŋ journalistolu. Pour ɲiŋ kamma mansakundaa, n be diyaamu nuŋ, ŋa diyaamu mansakundaa ye directly. Bari journalistolu wolu tuma bee ka kumoo futandi dulaa to, Gambia ye a loŋ ko ntolu te futa noo la wo. Wo le mu tooɲaa ti. Wo le mu n na miiroo ti. Bari bii n naata ɲiŋ moo doolu le te taamaŋ na bankoo kaŋ. Meŋ ye a loŋ na autorité meŋ be jaŋ. Haa, ali la autorité meŋ be ɲoomi. Meŋ be ɲoomi jaŋ. I ka a fo n ye ko, ŋa a moyi ko ali bi taa demonstrate le la. Haa. Anduŋ ali ka taa wo la. I ka wo le fo. Bari n naata a yitandi le ko, n maŋ taa demonstration, n ka taa meeting o la. Ba hani wo ke ko, hani wo ɲaa wo ɲaa n taa wo meeting o la. I ko ali kana taa wo meeting o la. Kuma kiliŋ ne fo le. Gambiyanoo si a ko, i ye opportunity meŋ soto. Billahi, wallahi, tallahi, moo te wo soto la jaŋ. Moo te wo soto la jaŋ de. Wo tiloo tambita le. Wo le mu tooɲaa ti. Bawo Gambia bee le denta ka n bondi wo système kono. Moo te murundi noo la wo système kono. A te noo la de. N lafita ŋa fo le doroŋ. Haa. Wo le moo wo moo, fo police le mu baŋ, fo soldier le mu ti baŋ, fo commandant le mu ti baŋ, fo chef ti baŋ, i si i hakkiloo tu faŋ to. I si i hakkiloo tu i faŋo to de. Bawo n be bii kono. Haa. Sooma bi naa. Wo le mu tooɲaa ti. Kunuŋ, kunuŋ, yala moolu le ka taa commission to bii. Kunuŋ wolu le be semboo. Bii i be bulu doo to. Wo le mu tooɲaa ti. Moo wo moo si i hakkiloo. Ntolu maŋ dulaa soto, daayiŋ dulaa le soto. A baraka baake, Janko. I la position i si a save. Bari butuŋ ye moolu bula, meŋ mu i la ɲantoo ti, i ye wo ke. I ye wo ke. Sooma ntolu bi taa beŋo la. N maŋ taa demonstrate la de. Ali maŋ, i ye wo koyindi radio to le. N maŋ taa demonstrate la. Wo koyita fer. Ntolu ka taa beŋo la. Ali la kasuwolu be saŋ na ɲaamiŋ. Saŋ na ɲaamiŋ. Pour wo kumakaŋo la, njuuroo meŋ be n na ka a saata, parce que a saata mansakundaa ye a kalama. N be a ke kaŋ wo le la. Wo le mu tooɲaa ti. Bari moo wo moo ye a miira feŋ wo feŋ, i si a loŋ ko ntolu maŋ a ke wo ti. I ye tooɲaa fo. Yoo, kumoo fule ɲaŋ, n be a fo la ɲoomi bee. Moo wo moo naata i ka seenoo le ke. Haa. I ka tiyoo le dookuu wo, i ka findoo le dookuu wo. Ŋa beŋ ntolu seenelaalu ŋa n faŋ programme. Bari wo mu kankulaaroo ti, i be wo joo la le de. Haa? Kankulaaroo loŋ wo ti, i be wo joo la le de, wo kankulaaroo. Niŋ n be wo joo la le, niŋ i la feŋ si a sende crédit kono, sooma te i loo. Wo nte problème o ti, n ko. I ye a loŋ baloo be janfariŋ ɲoo le. Bari n ko. Jaarankoolu duŋ, wolu fanaŋ ko i la kasuwo maŋ saŋ, fo wolu daa te ali la meeting o. Maajanko, i la diyaamoo banta, n be i address la, n be i maakoyi la, n ko. N be duwaa la le, Alamaa, Ala niŋ dankutoo be m bee Jaara niŋ ɲoomi teema, ali la kasuwo ye waafi. Amiina. Ɲiŋ mu juloolu ti meŋ joota le, because ali la wo Commissioner Jagne moo fuuriŋo naata ntolu la jaanaa le, a ye n na keebaalu tombondi Duuta Kuloo la, saayiŋ wo le ka joo atolu ma teŋ. Bari a si ke ɲaa wo ɲaa, meŋ be keriŋ ɲoomiŋ, a maŋ diyaa n ye bii, a maŋ diyaa n ye saama. Niŋ i ye a je n ka naa n ka a fo ko, bankoo be taarambulu le to, meŋ ye a loŋ ko a be taarambuloo meŋ na kuluŋ kalaŋ taamoo a be wo le la. Bii i ye wuli i ye kuma kuta moyi, saama i ye laa i ye kuma kuta moyi. Exactly. Aduŋ wo Ala maŋ tanka la, toolee saba le be keriŋ duniyaa. I ye a miira i fanaŋ te UDP maa. Bulukosi toolewo, Jima toolewo, aniŋ Ayinaa Waali toolewo. Ntolu duŋ m be kuu kono. Niŋ n maŋ hakiloo to, Ayinaa Waali toolewo, m be labaŋ na wo le buloo kono. A baraka baake. Ok. A baraka. A baraka Majanko, a baraka baake, a baraka. N ko, Bukari, n na ɲiŋ kankulaa la moyi. N be a kankulaa la, i ko ɲoomiŋ ko bee beŋ Albreda. Albreda. Feŋ wo feŋ mu senelaa ti ka suwo. Sooma soomandaa. Sooma soomandaa. Haa. Waati jumaa? Soomandaa around 10 o'clock latest. Latest 10 o'clock. Yes. A baraka baake. Bari i ye a loŋ, a ye ɲiŋ Duuta Kulu tomboo miŋ ke, wo ye hakiloo bulandi. Ŋa a moyi Jaara. A ye wo le ke, a moo fuuriŋ baa, Jagne. A ye wo le ke n na keebaalu la. Niŋ i ko i ye funti seti seta la, a buka soŋ. I buka soŋ. Yaya Jammeh, ntolu taa seti seta la Yaya Jammeh. Fo ntolu miira moo fuuriŋ. A ko a naata a ko tubaaboolu naata ko, tubaaboolu naata niŋ kompani ko Duuta Kulu bootoo wuli luŋ. Ŋa a moyi n na paa bi le ka sii duutoo kono, hani duutoo janniŋ a be joloŋ na, i ka a fo ko dindiŋo, a ye a domo, ŋa ali kuloo dii. Ok, batu ŋa ɲiŋ dookuwo mu waatoo ti, waatoo fele a be naa baŋ na. M batu ŋa taa n na international line o to saayiŋ. Ok. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Dakar, ko Yaya Dabo. Yaya Dabo, i be kumandoo la muntoo le, Dakar? Dakar, haa. A keta faamandiŋo ti. Wallahi, wallahi, faamoo keta, bisimilla programme. N ka programme o lamoyi le, waatoo le pour ka duŋ noo a se koleyaa. Wo le mu tooɲaa ti. A fo Majanko ye, n be a loŋ hani kabiriŋ Sirifu Baa bi jee, waatoo meŋ na n be a la kumakaŋo lamoyi kaŋ, a fo a ye, i ye i masa, i ye i masa, i ye i masa. A diminta. A diminta, wallahi. Ala maa Ala ye n niŋ i bee tanka doroŋ. Amin, amin, Allahu ya Rabbi, amin. Yoo, n be meŋ jansa la programme o kono. Haa de. A kummaayaata. A nafaa warata. Parce que n ka ɲiŋ ne ɲiniŋ Gambia kono. Kala. Ɲiŋ be Isa fo. Tana te tara la jee. Tana te tara la jee. Tana te tara la jee. Miŋ be ite to Isa fo. Haa. A tana te tara la jee, wo le wasahalaa ti. Wo le mu tooɲaa ti. Wo le be ntolu la Dakar jaŋ de. I ye a loŋ duŋ nte mu Gambia, i ye a moyi n ko a be n na Dakar de, wo to i se a loŋ n be Dakarinkoolu kono le. I be Dakarinkoolu kono le. Yoo, wo duŋ miŋ bi jaŋ, niŋ kendoo le mu, i be lafi la i ye tara suufa naŋ. Wo le mu tooɲaa ti. Wo to duŋ ko kuta, kuta, kuto, alhamdulillah, Ala tentu. Waaye ntolu si miŋ fo, n na président failta le de. A failta. Président miŋ ka taa fans club bureau yele, office o yele. Ite ɲoŋ président ka taa birijoolu le yele. I be siloo yele la. I be power stationolu yele la. I be factoryolu yele la. Président ka taa fans club bureau yele, office o yele, fans club. Fans club. Ɲoo, mbiroolu ka miŋ ke Dakar, président ka wo le ke Gambia. Mbiroolu le ka wo ke Dakar. O ma sendi bala. Gambiyankoolu buloo foota i daa la le de. Hee, hee, Moro. Paa. A bee fo, a bee fo, jamu ka a bee fo le, a bee fo. Naamu. Paa, Gambiyankoolu buloo foota i daa la le. Ali si a fo Gambiyankoolu ye ko. Haa. Ŋa wuli, siinoo tambita. N bota siinoo jamaanoo kono, siinoo tambita le. A wo tambita le de, n ɲanta wuli la le de. Ŋa wuli, siinoo tambita le. Niŋ n maŋ wuli, wuli waatoo be n danna a daa maŋ beŋ. Wo le mu tooɲaa ti. Haa, Gambia tambita fans club yeloo la le, président fans club. Haa, a maŋ tara ntolu la Dakar jaŋ de. Anduŋ a maŋ tara Mali. Wo le mu tooɲaa ti. Aduŋ a te Bissau. A maŋ tara Mauritanie. A te Bissau. West Africa muumee bee kono fans club, president fans club, a be Gambia dammaa le kono. A be Gambia dammaa le to, ndeysaan. Haa, a maŋ beŋ. Wo le mu tooɲaa ti. A maŋ beŋ, a maŋ beŋ, a maŋ beŋ. A baraka baake Dabo, a baraka. Yoo, Paa, n si naa kuwo murundi ite faŋo kaŋ. Haa de. I munta la komiŋ ko Walfadjiri be Sénégal ɲaamiŋ, Walfadjiri. Haa. M maŋ i neenee de. Alhamdulillahi. Walfadjiri tiyo, a be tooɲaa palaasoo to, bii ntolu be faniyaa palaasoo to. Ndeysaan, Ala maa neemoo niŋ kafaroo ke a ye. A ye Walfadjiri commencé waatoo miŋ na, a ye kuu jamaa le kati de. Wo le mu tooɲaa ti. Waaye alhamdulillahi. N nene ye a fo n na kacaa kono, Paa, n ko i ye ko miŋ be keeriŋ, niŋ i be looriŋ wo le kaŋ. Wo le mu tooɲaa ti. I be jawoolu soto la le de. Bari i te kuu noo la i ma. I ye tooɲaa fo. Waaye niŋ luŋ miŋ na i lanfeeta, jawoolu se jele i la. N te bambandi i ma. Wo le mu tooɲaa ti, i ye wo fo le. Ŋa wo karafoo dii ite fanaŋ ma, i be miŋ kaŋ. Kana i siŋo bondi a kaŋ de. Alhamdu, inshallah. Hani Ousainou Darboe niŋ a maŋ tara tooɲaa kaŋ, a fo i niŋ Allahu Taala ye diyaa. Wo le mu tooɲaa ti. Ousainou Darboe bii niŋ a maŋ tara tooɲaa siloo kaŋ, a fo i niŋ Allahu Taala ye diyaa. I ye tooɲaa fo. N te ɲiŋ karafoo dii la. Alhamdulillahi. Kasu bari niŋ i be tooɲaa fo la, i se a taa i faŋ foloo la. Wo le mu tooɲaa ti. Wala, Ousainou ntolu la alifaa ti, bii niŋ a maŋ tara tooɲaa kaŋ, Paa, a fo. A fo. Ala si i kanda. Wo le mu tooɲaa ti. Alamaa Ala ye n niŋ ali bee tanka. Amiin, amiin, ya Rabbi. Alamaa Ala ye n niŋ ali bee sutura, Ala baraka, kumandirilaalu siyaata. Amiin, amiin. A baraka baake, a baraka. Alamaa kayiroo ke la n na bankoo kaŋ jee. Amiin, amiin, Allahu ya Rabbi, amiin. Ala baraka, Ala baraka. A baraka. Second to last caller. Bisimilla, hello. Alo, salaamu aleykum. Wa aleykum salaam. I be kumandiroo la mun to la, niŋ i too? N be Jamani le, Lamin Jammeh, Pa Modou. Lamin Jammeh, i be kumandiroo la Jamani le. Jamani, n be kontoŋ na baake, n be duwaa la siimaa niŋ jaata kendeyaa. Moo kende. I la boyoo fanaŋ kontoŋ jee, i la duntaŋo meŋ be fee jee. Komaa bi jaŋ. Tili fula koomanto n maŋ suutoo siinoo noo, bari alhamdulillahi, biriŋ Hajara naata radio to, ŋa Ala tentu baake na, niyo sewoota. Haa, after sambalaaroo be, wolu ko n be sambalaa la UDP-nkoolu le kaŋ pour comme ça, diyaamu wo diyaamu ɲiŋ ye a moyi doroŋ, i ka a kala jaabi, i ye a kuwo bula wo ɲaama, dindiŋolu be a kuwo jaabi la le. Wo le mu tooɲaa ti, keebaalu ka a jaabi. A baraka, a baraka baake, a baraka baake. A baraka Jammeh, a baraka Jammeh. Alamaa Ala ye joo kila. A baraka baake, a baraka, a baraka. Hani saayiŋ to n be second to last caller Gambia, then n ŋa programme o kumfaa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Yoo, jumaa le kiliŋ mu? Alhaji Pa Modou, i doomaa loŋ, Suleiman Bojang. Yundu ko ɲiŋ. Baye Falo naata, a bula, a bula a la kuwo ke. I la kuwo ke. 9254, i la kuwo ke. Thank you, i baraka. Pa. Suleiman. Pa, i ni baara. Bisimilla programme o to. Ala baraka baake, programme o be diyaariŋ. Alhamdulillahi. Ɲawuru, a fo ɲawuru ye diyaamu waatoo maŋ sii. Diyaamu waatoo maŋ sii de. Haa, Mandinkoolu ko kese fayi waatoo niŋ a maŋ sii, niŋ i la kesoo bee fayi, niŋ moolu be kese fayoo la, ite buka feŋ soto. Wo le mu tooɲaa ti. Gambiyanoolu finkinteta ɲiŋ bankoo kaŋ. I ye tooɲaa fo. Hani n ko kaari maŋ karaŋ. Bari a kalamutata le. Ntolu niŋ n na dindiŋyaa ɲaa wo ɲaa, Jawara tiloo ye kuma dantaŋ seyinkaŋ wo to. Hade. Bari Yaya Jammeh tiloo, ntolu fanaŋ si kuu seyinkaŋ noo wo to le. Wo le mu tooɲaa ti. Wo to bii, niŋ bii kuu be keeriŋ miŋ maŋ beteyaa, moo te wo fo la nuŋ ntolu ye. I ye tooɲaa fo. Miŋ ye n nafaa, niŋ miŋ maŋ n nafaa, wallahi, Pa, ŋa wo loŋ ne. Wo le mu tooɲaa ti. Ite Pa miŋ faŋo be diyaamu kaŋ ɲiŋ radio kono, Pa, i mu mansa diŋo le ti. Wo le mu tooɲaa ti. Wo to, niŋ i ye bankoo la tiiɲaaroo je, a maŋ jari pour moo doo ye a fo i ye. Wo le mu tooɲaa ti. So, n be ali kontoŋ na. A baraka baake. Ali la programme aniŋ radio fanaŋ, Alamaa radio samba la ɲaato. Amiin, Allah. Where are you? Amiin, Allah, ya Rabbi. On the first, I was on the bed. Where were you on the 1? On the 1, I was on the bed. Were you not here? No, I was not here. I was under the bed. Okay, thank you. A baraka baake. Ala baraka baake, okay. Okay, saayiŋ, n be last caller taa la, radio dookuwo waatoo ti, we gonna have last caller. Assalamu alaikum. Alaikum salam, Pa. Naam. I ni baara, i ni baara. I ni baara, too diimaa duŋ? Nte Alhaji Babu lem, Fajikunda. Fajikunda, bisimilla i programme kono. Pa, n be i la duntaŋ kontoŋ na. A be jaŋ de, a be moyi kaŋ. Pa, n be Kiyankoolu diyaamoo le ke la, ko Kiyankoolu taata Adama Barrow yaa State House, ko niŋ ko yaa, bari fo ŋa a kibaaroo tandi i yaa. Kiyankoolu. I ko Kiyankoolu niŋ Jaarankoolu taata Adama Barrow yaa, ntolu maŋ taa jee, i ka n to ko, bari ali tolu loŋ ko i bota MRR. I ye taaliboolu le samba. Hani de, maŋ to samba jee, Pa, maŋ to, daliloo be n bulu. I ko taalibe dindiŋ doolu le be Masembe daa la, wolu be baluwo koolu to, i ye wolu le samba. Daliiloo be n bulu, naa ŋa a fo i ye. Muŋ ne mu i la daliiloo ti, i ko i too faŋo de. N be Faaji Kunda jaŋ, niŋ Faranse moo too fo i ye, wolu mennu Kiyankolu niŋ Jarankolu, i ko ɲana naa la. I too duŋ? A ka bula saanoo kono, nte Alhaji Babu Njai. Alhaji Babu Njai, i ko daliiloolu mu muŋ ne ti, Alhaji? Naa? I la daliiloolu duŋ? N na daliiloo, n be Faaji Kunda saaroo kono jaŋ, moolu ka naa n na suwolu kono, Njai Kunda suwo kono jaŋ, n ka diyaamu moolu le tuloo be n na. A ka naa kafe, a ka a fo ko bii Kiyankolu niŋ Jarankolu le be jaŋ. I maŋ moo soto, ali ŋa kafu ɲoo ma, ŋa taa kafu ma, ŋa taa Adama Barrow, ŋa a bee duŋ. Niŋ a tara i la feŋ, n si a maarii too fo i ye, saayiŋ saayiŋ. A too fo. N ye a loŋ ne. Ŋa a loŋ ne, a too fo. Kiyankoolu la sadaa le wo. Ali kana a too fo, ali. Ok, ok, ok. Faa ko n kana a too fo, n te a too fo la. N ye a too loŋ ne, Kiyankoolu la sadaa le mu. I ka la speaker si ka bula motoo kono, i ka round saaroo kono ka a fo le ko, ali ŋa taa Barrow, bii Barrow le ye moolu kili. I ka Kiyankoolu niŋ Jarankoolu too ke, i ka a fo n ye ko, ay Kiyankoolu naata Jarankoolu, i maŋ dulaa be faariŋ. Baa wolu niŋ i ko i ye a tinna n maŋ suutoo sii noo la. Anduŋ wolu le nte bota Kiyan ka naa Kombo jaŋ. Jee, i maŋ suutoo sii noo la. Niŋ i ko, i ye kaŋo laa moolu la, i ye kaŋo laa ntolu la, i ye kaŋo laa ntolu la, i maŋ ɲaŋ na ka kaŋo laa moolu la. Bari minnu fanaŋ taata, wolu fanaŋ mu Kiyankoo le ti. A fo le ite maŋ taa. I ye a loŋ bari moo miŋ bee taata, wo bee nte Kiyankoo ti, i ka a fo Kiyaŋ bee le naata. I ye a loŋ ite moo te bayi noo la Barrow, bari ite moo bee fanaŋ te noo Barrow la de. Wo le mu tooɲaa ti, wo le mu tooɲaa. Bari sanji 15, atolu maŋ kuraŋo soto, Barrow hayi naa ye pooloolu jurumu ali yaa. A ye taa pooloolu wutu jee, nte a tara wo Yaya Jammeh la projet ko le, wo le be naa kaŋ nte la Kiyaŋ. A ye taa wutu jee. Yaya Jammeh la projet ko loŋ. Yaya Jammeh la projet ko loŋ, wonde Barrow projet, Barrow be a sina projet sama na Gambia jaŋ ko. Bisimila, bisimila, bisimila. Ali buka jebo kana ma sama na mure ja, sa ka fo Yaya Jammeh la projet, ado projet ko loŋ. Ala juubee doroŋ. Wala wa baraka baake, i ye kumoo banta, a baraka baake. Thank you so much. A baraka, a baraka. Ok, Ɲawure. No, nte wo taa la, ŋa last caller foloo kama. So, Ɲawure, saayiŋ n be miŋ ke la, i si i la kuma labaŋo be, bari janniŋ i be i la kuma labaŋo dii la, n lafita ɲiŋ kana ke jaabiri jaŋ ti. 3 years for 5 years. 3 years. Muŋ ne mu i la daliiloo ti? Ntolu meŋ be n bulu, meŋ be n kunna saayiŋ, a be ɲiŋo le faliŋ kaŋ. Niŋ i ye a bula jee sanji fulanaa la, fo a ye taa 5 years, a be meŋ ke la, wo be Ala le bulu. Kaatu a ye melu dati, ntolu ye meŋ je. Wo maŋ ke sign kendoo ti, wo maŋ ke good connotation ti for somebody to allow him. N ko, a ye coalition la sarta doolu le horomaa, a ye i buuɲaa, a ye ɲiŋ doo fanaŋ buuɲaa. A ye a la buuɲaa soto. A ko, a faŋo la interview to ko, ate mu moo wasariŋ baa le ti. Janniŋ i be wo loŋ na, ate doolu taa, ate be muta a la businessolu la sanji 3 koolaa. A ye taa a la wo businessolu la baŋ, a ye wolu loŋ. A ye moolu la palaasoo dii, i ye a dii moo la meŋ si a samba noo, meŋ ye a loŋ. 3 years wo le mu. Kaatu niŋ wo nte, sanji fulanaa la, meŋ n naa ke la, n maŋ lafi a ye ke moo bee ye nimisoo ti. N maŋ lafi a ye ke ate ye nimisoo ti, a ye ke Gambia ye nimisoo ti, a ye ke bantala bankoolu ye nimisoo ti. So, saayiŋ GDC, kaatu n ko, GDC le mu ali la friends ti. Ntolu nene niŋ GDC ne maŋ problème soto. Ate nene niŋ maŋ problème soto. Nene niŋ maŋ problème soto. Ntolu niŋ n na political party le niŋ n na idea mu, n ko. Niŋ n na political party le niŋ n na idea le. GDC are a respected colleague and an adversary. Respected. Yes, i lafita meŋ na, n lafita wo le la. I be meŋ ɲiniŋ kaŋ, n be wo le ɲiniŋ kaŋ. N na ɲinindaŋ buloolu maŋ ke kiliŋ ti. N na miirilaɲaalu maŋ ke kiliŋ ti. Ntolu be meŋ kuwo to, wo le mu ko, Gambia ye bo. Niŋ moo wo moo si a bondi noo, ntolu be Gambia la boo le kunto. Kabiriŋ sanji 22 n lafita Gambia ye a faŋ soto, Gambia ye bo, Gambia ye bo tunnoolu le to, aniŋ mankutoolu le to. Niŋ moo wo moo ka murundi wo mankutoolu to, ite le be ke la ntolu jawoo ti. Ite le be ke la moo ti meŋ ye a loŋ ko n si kumoolu fo i ma. Sunkaroo kono n be i invite jaŋ ne Tilibuloo, n maŋ a loŋ fo i be wo i ka. Wa ati banku dookuwo. Bari aniŋ sunkaroo. Nte niŋ sunkaroo, nte mu Energizer le ti. Cin bokkut safin, doo ma yekkal, duma la yekkal, cin bokkut safin. Ntolu haɲita suŋo la, n haɲita banku dookuwo la, n haɲita tooɲaa la. Tooɲaa moo mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko niŋ kuu laata i kaŋ meŋ be ke la tooɲaa ti, i ye a fo. Aduŋ i bi naa ne ko i be n sola time la le, ŋa n na closing remark ke. N na closing remark. Suruwaa kaŋo i ko, cin bokkut safin, doo ma yekkal, duma la yekkal, cin bokkut safin. Wo le muŋ ti? Domoroolu, wo le mu kaleeroolu, i la timiyaa ɲaa maŋ ke kiliŋ ti. Ite niiboo la, nte niiboo la. Timiyaalu te kiliŋ. Timiyaalu te kiliŋ. Haa, niŋ ite ye tabiroo ke, nte ye tabiroo ke. I maŋ niiboo, n maŋ niiboo. Timiyaalu te kiliŋ ti. Ite la timiyaata, nte na timiyaata. Kaatu ite fee la timiyaa le timiyaata, nte la timiyaa. So nte meŋ timi, liiti kulitoo be n bulu. Bisimilla. Hey, ntolu te dewuŋ na, ntolu be UDP le. Fondinkeewolu ye moolu bambu. Musoolu ye moolu bambu. Ŋa party leader soto. Ŋa executive soto, mennu ye a loŋ ko they are matured people, they are intelligent and intellectual, they are not intellectual prostitute. N na kuma labaŋo be ke la meŋ ti, n be yaamaroo murundi la Honorable Vice President kaŋ, aniŋ Minister of Information and Communication. Ka a fo i ye ko, ntolu la ɲiŋ new found democracy, n te allow la hadamadiŋ wo hadamadiŋ, no matter what your portfolio, i ye wo put into the doldrums or in tatters. Wo le mu i ye a jahasi, i ye fata ɲiŋ moolu la. Ibrahima Silla le la kumoo ye nte disappoint ka tambi moo bee la. Sanji 22. Sanji 10 niŋ feŋ ate be exile. Ate ɲinata ko ate mu nuŋ private journalist le. Ate be dookuwo ke kaŋ nuŋ BBC le. I ka a jo exile waatoo meŋ na a ka a faŋ sustain wo le to. A ka kibaaroo dii duniyaa moolu la. A ka Yaya Jammeh la tajininteyaa fo. A ka Yaya Jammeh la malgovernance fo. A ka Yaya Jammeh la human right violation fo. Kunuŋ, kunuŋ, kunuŋ jaŋ. Ite maŋ hani sanji 2 ke dii mansa, ministeriyaa la. Ite ko saayiŋ journalistolu, wolu ka fake news le dii. Fo ate nuŋ, kabiriŋ a be wo bee la sanji 15, ate fanaŋ be nuŋ fake news diyo la kaatu ate be nuŋ private journalist le maa ti. So wo is something meŋ ye a loŋ ko, m maŋ wo expect ko wo be bo la a to. Moo le meŋ ye a loŋ ko nte ye a buuɲaa nuŋ, ŋa a holoma baake, bari nte ye wo withdraw le. Kaatu, ŋa a withdraw le. A ye wo kumoo meŋ fo is too expensive. Minister le mu a ti. Moolu ɲaa be a kaŋ, moolu be jikiriŋ a la. Ate nene keta journalistoo le ti. Naata meŋ ke nuŋ journalistoo le ti. Meŋ keta ate la kabiriŋ a be Citizen FM. So ate ka wo kuu kiliŋo le promote ko meŋ keta ate la, wo mu siloo le ti. Bari kunuŋ ate wo kuwo cem le. A jututa wo kuwo la, a ye a ɲembuta a la. A ye a condemn. Bii a ko a be wo kuwo le cika la, a ye a cika a kuŋo to. Daliiloo meŋ ye a tinna a ye a fo, ate le ye a loŋ. Wo daliiloo le ye a tinna a ye wo retract, a ye apologize Gambianolu ye. Niŋ wo nte, n te yamfa la a ye. Because a ye kuma le fo meŋ ye moolu kijoo farandi. A ye Gambianolu apologize. A ye journalistolu apologize. Journalistolu be i la noble profession le la, i ka kibaaroolu dii moolu la, mennu ye a loŋ ko i maŋ semboo soto ka kibaaroo soto mansa la kibaari bundaa. Kibaari senewo meŋ ye a loŋ ko is impeccable, meŋ ye a loŋ ko is reliable, i ye a je ɲaameŋ, i ka a fo wo le ɲaama. Ɲiŋ Gambia journalistolu ye feŋ wo feŋ je ka taa kisi kisi le, i ye kibaaroo naati moolu ye. Niŋ wo ye meŋ dimi, a fo ntolu ko mbocco. Vice President, ate mu activist le ti. Ate mu activist le ti. Ate be FGM le fight kaŋ all throughout. Aduŋ ntolu la diina ɲaatonkoolu ye a je le, wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko sunnoo le. A maŋ ke farla ti, bari a la kewo musoolu la karoo la, wo maŋ musu toora. Fo diinoo miira baŋ? Fo waatoo diinoo ye meŋ fo ate maŋ wo loŋ baŋ? I ye a understand le? A kana a muru kotenke, a ka ɲina ko politikoo aniŋ president maŋ ke Ala ti. President mu president le ti, moolu le ka kartoo fayi, i ye i sindi, wo le ye a tinna n ko i ye kullu shay'in sabab, Ala ye a fo Ala la Alkuraanoo kono. Ka a fo ko ka taa president ye, ka kuma fo president ma, meŋ ye a loŋ ko hani a maŋ tara taa kaŋ siloo la, i be taa kaŋ against God le, wo faŋo is a mistake. President Barrow is not God. President Barrow is the president of the Gambia. God is the creator of the universe. Waati jumaa le PhD tiyolu ka taa fo i ka Ala kuwo miira koteŋ? N ka wo le de, PhD tiyolu meŋ mu activistolu ti. I lamoyi doroŋ de. PhD tiyolu mennu faŋolu mu female activists. Meŋ ye a loŋ ko female genital mutilation, i ka wo le ke le nuŋ. Diinoo ko a ye ke, itolu ko a kana ke. Fo waatoo Ala maŋ soto baŋ? Wo moo kiliŋolu le loota, i ko le soŋ mansakundaa ke, too ke ɲiŋ bankoo kaŋ, ko moolu ye mandate dii i la sanji 3, pour i ye jii, i ye moolu bondi tajirinteyaa, aduŋ Yaya Jammeh wo waatoo a fanaŋ mu president le ti. Fo waatoo Ala maŋ soto baŋ? Yaya Jammeh ka moolu muta a ka i lipa. Yaya Jammeh ka moolu muta a ka i lipa, a ka i bayi. Fo waatoo Yaya Jammeh maŋ ke president ti baŋ? Itolu ko wo maŋ beteyaa, fo waatoo itolu i buka i miira Ala la baŋ? Haa, bituŋ ɲiŋ de. Yaya Jammeh be taamandi ɲaameŋ na, a maŋ beteyaa. Fo Banfa naata, so i ye i la last word o baŋ ne, batu ŋa Banfa taa 1 minute. Hani m batu ŋa ɲiŋ doo dii. M batu ŋa ɲiŋ doo dii. I ye i la last word o baŋ ne. M be meŋ fo le. Hani m bi naa le kotenke, Banfa ye naa fo ŋa naa kotenke. Banfa. Allo, n ko. Naa, Banfa, waatoo banta fereŋ, bisimila. N ko ŋa a loŋ ne leetita le, m be kuu le la nuŋ, he kaw bandi ɲe, n ko. Imaamu Kazali ko. A fo Aisatu Ture, Imaamu Kazali ko. Haa. Ka mansa kuruŋo deemaa tiɲaaroo la. Aniŋ ka duwaa i ye stay. Wo le mu faŋo mu Ala soosoo kuntonkoo ti. Muŋ ne keta? Yazidu mu mansa jawu baa le ti nuŋ, a baluuta Syria le. History janfata, bari m be dumandiŋ summarize la jee. A nene leetaroo safee, ka a janjandi bankoo lonnaalu ye. A ye muŋ ne fo leetaroo kono? A ko, ali si laa n kaŋ hani n na siloo niŋ Ala la siloo maŋ taa, hani ŋa faniyaa fo. Ali si kiiti kiitiyo la meŋ diyaata nte ye. Hani a taa niŋ Alkuraanoo maŋ taa. Wo leetaroo ye a janjandi governoolu bee Syria aniŋ Iraq. Lonnaa wo lonnaa ye leetaroo karaŋ, a si soŋ kumoo la, a si a jaabi. Kiilaa ka tara looriŋ aniŋ suwoo, a be i batundiŋ. Yes or no? Niŋ i ko no, laakira. Kabiriŋ i futata Hassan Basira ma, a ye leetaroo je, a ye a karaŋ, a ye a landi. Aniŋ moolu mennu be siiriŋ i be kacaa la, a kontineeta a be a la kacaa la. Soojaroo be looriŋ, a ko a ye ko, Yazid, mansakee le n kii ŋa leetaroo naati i ye, i ye a juubee. Fo ite maŋ Yazidu loŋ? A ko a ye ŋa a loŋ. A ko a ye saayiŋ wo ye leetaroo naati, ite be i la kacaa la, i maŋ a loŋ ko faŋ kuu keta. A ko a ye yoo, a ko a ye niŋ i taata, ite meŋ ye leetaroo naati, a ko a ye i si sila Ala la, Yazidu la kuwo to. A ko a ye niŋ Yazidu ye i muta, Ala si i kanandi noo. Wo le mu tooɲaa ti. Bari niŋ Ala ye i muta, a ko a ye Yazidu te i kanandi noo. A ko a ye i si sila luŋo la, i be i bula la i la keesoo kono luŋ meŋ kiliŋ, Munkari niŋ Nakiri be i ɲininkaa la, wo luŋ Yazidu te tara la jee. Ɲiŋ moo kuntaŋ façon le be keriŋ hani bii. Aysatu, ɲolu la wo kuma kenseŋolu mennu i ka a fo moolu ye, n tambita wo tiloo la le. Yoo, ɲiŋ ka meŋ fo, ɲinnu te tenkuŋ noo la State House, m be i ɲininkaa la, a fo ɲaawuri le ko. A ye moolu ɲininkaa, jumaa le ɲinoo je taama la? Ɲinoo. Ɲinoo, ka a je taamoo la. Ɲinoo, ka a je taamoo. Ɲinoo, i ye a je a be taama la. A buka taama. Ɲinoo, i ye a je daa wo daa, a ɲaa be kandi. A ɲaa ka kandi, a ka to borol la. Totoo be laariŋ siloo kaŋ. Kabiriŋ somandaa a be takilawo la, a siŋo naata bula totoo daa, totoo ye a daa soroŋ ɲinoo siŋo kaŋ. A ko a ye Moro, a ko a ye n siŋo, a ko a ye ite hakkiloo dooyaata, a ko a ye ite, n tambita i la jaŋ kunuŋ, i be jaŋ, waati wo waati, ite be laariŋ i be tenkuŋ de, a ko a ye nte buka sii noo, a ko a ye fata wandi feŋo ma. A ko a ye niŋ i fatata wandi feŋo ma. I ɲaa be tenkuŋ na. A ko a ye nte totoo, moolu ka loo n kaŋ na yente, moo buka nte, n ko n buka kuu ke moo la. I te tara la bankoo tiɲaa la, i ko moolu ye i dee. I be ɲiŋ meŋ na, n ko ɲiŋ ka meŋ fo sanji 3, niŋ ŋa ɲiŋ tu jee to, n ko n be meŋ je la, wo be ke la dimbaa le ti, baawo ɲoominkoolu la mitiŋo fele, i ye a faliŋ, i ko i be a ke la demonstration ti. N ko i ka wo le ke Yaya Jammeh. Adi, adi. Moolu ye kumoo fo, i ye a seneyandi, i ko ali ye ko n bi taa la mitiŋo la, ali ko demonstration. Ali ko hani demonstration lo. N ko i ye wo tiɲaaroo je le. Hadi, hadi, hadi. Ŋa a fo jaŋ n ko seefoolu niŋ kumandaŋolu niŋ alikaaloolu niŋ alimaamoolu ye daha ka i la moolu waafi mansakeelu ma. Ŋa a fo nuŋ jaŋ. Wo le mu, i ye a fo le, hani. Wo sistemoo ɲiŋ n lafita wo le buruka la, ŋa a baa de, anduŋ n be wo le ke la fanaŋ, inshallah. Inshallah. N te soŋ na ɲiŋ na, bii n te soŋ na a la, i be politikoo la, n bee be a ke la le, n fanaŋ be politikoo le ke la. Wo le mu tooɲaa ti. A fo i ye ko i te n silandi noo la, niŋ meŋ ye PhD karaŋ. I ye naa ŋa ɲaatiliŋ ɲoo la ŋa diyaamu. Wo le mu tooɲaa ti. Ŋa a juubee, wo le mu, salli ala Muhammad. A baraka baake Sano, a baraka. Ɲawure, 1 minute. Waatoo banta fereŋ. N ka meŋ fo wo le mu ko n be muru la ka a seyi kaŋ, a te noo la jaŋ kotenke, a te noo la jaŋ. Moo te ntolu intimidate noo la jee, moolu harass. President Adama Barrow, n na ɲiŋ bi taa tele kaŋ. Melu be a daa la, moo te jee melu lafita a la. I be a niŋ bankoo moolu dundi kaŋ ɲoo la. I be a niŋ duniyaa dundi kaŋ ɲoo la. I be a koo dindi kaŋ tooɲaa la, i ka a dundi kuu le kono meŋ be ke la a ye bonoo ti aniŋ nimisoo. Kaatu ɲinnu meŋ be a daa la, i ka ɲiŋ kumoolu meŋ fo, a maŋ ke kuma ti meŋ si ate maakoyi. I ye a je ɲiŋ bankoo, i te soŋ na wo la jaŋ kotenke, ntolu te soŋ na jaŋ na wo la kotenke. I ye a je meŋ ye a suloo duŋ ɲaameŋ jaŋ. Ko meŋ i ye a fo ɲaameŋ. A fele moolu la meeting kendoo, i ka a fo i be demonstration too laa la a kono. Meŋ be itolu hammoo to, itolu le wo loŋ, i ye a je meŋ ka operate nuŋ wo le ɲaama. A fele a datita. Muŋ na meeting niŋ demonstration o, wolu mu kiliŋ ne ti. Moolu ye ɲantoo soto le pour ka meetingolu ke. Moolu ye ɲantoo soto le meŋ maŋ diyaa bankoo kaŋ ka a fo. Kaatu n ka melu je m maŋ lafi a la jaŋ. M maŋ lafi kuu la meŋ be mulunta i ye a la ko Yaya Jammeh la mara la buloolu. Niŋ meŋ ye a miira wo le ye a tinna i be ke la ntolu jawoo ti, n sonta le n si ke jawoo ti. Bari n si tooɲaa londi. Meŋ mu minister ti wo, i mu vice president ti wo, kunuŋ i ye kuwolu meŋ ɲembundi, i ye i bayi. Kana loo bii president o ɲaatiliŋo la, ite ka kuma fo a ye, because i be palaasoolu to. I miira ko niŋ i ye i bondi jee luŋ meŋ na, i niŋ wo Gambia diŋolu le ɲaa be tilindi ɲoo la. I be muŋ ne fo la? Kunuŋ, i ko ɲinnu melu maŋ beteyaa, bii ite ka a fo wolu beteyaa. Kunuŋ ite ko taarambuloo meŋ maŋ beteyaa, ite be baluu kaŋ nuŋ wo taarambuloo meŋ na bii. Fo ite maŋ Ala loŋ baŋ? Fo ɲinnu bii le itolu ye Ala loŋ baŋ? A ye meŋ fo wo le mu tooɲaa ti. Mansa niŋ a be tajirinteyaa kuwo la, a be kuu ke la meŋ be bankoo jamfaa la, ka tooɲaa fo a ye, wo ɲoŋ jihadi te keriŋ. Bari ka a support, wo fanaŋ ɲoŋ Ala sooki te keriŋ duniyaa kono. Kaatu mansa, meŋ be a daa la, a ka i lamoyi wo le la. Kuma kendoo fo a ye meŋ si ke bankoo moolu la suuloo ti, bankoo moolu la nafaa ti. Kana kuma fo a ye meŋ ye a suusundi moolu kaŋ. Aniŋ moolu si duŋ ɲoo la. Meŋ ye bankoo nafaa, wo le ye mansa nafaa. Ali tooɲaa fo a ye. N kana ɲoo ɲaa kuloo kono juubee, ŋa ɲoo fali kulu tentu. Nte wo de, ɲaawuru komma. Nte te moo fali kulu tentu la. Nte moo tu la jee fanaŋ. Niŋ meŋ ye a miira ko nte mu i jawoo le ti, tooɲaa fo kaŋ, n sonta. Kaatu tooɲaa moo, i be ke la moo le ti meŋ ye a loŋ ko i la kuu te diyaa la moolu ye, because i ka tooɲaa le fo. Kiilaa ko, i ye soŋ bataa la, i ye soŋ dookuwo la, i ye soŋ tooɲaa fo la, i niŋ Ala ye ke tee ti. Niŋ Ala ye kuu laa n kaŋ, moo te ɲiŋ duniyaa kono meŋ si a bondi n kaŋ. Bari niŋ a te kuu laa n kaŋ, wo moo doo ko a be kuu laa, Ala si a bondi n kaŋ. Nte be wo le believe to, UDP si kana, n be moo bee fanaŋ invite la. Saama. Saama Pa Modou. Nte kundiŋo meŋ bi jaŋ, n na dinkee kulliyo be keeriŋ sibitoo Latrikunda. Ŋa n diŋo meŋ toolaa Lord Mayor Talib Ahmed Bensouda, KMC la Lord Mayor. N be UDP diŋolu bee kumandi la. N be i bee kumandi la. N batu de, n batu de. I faŋo la kulliyo. N faŋo la kulli. So i diŋo toolaa Talib Ahmed Bensouda kanoo. Kanoo kaŋ. UDP kanoo. Ousainou Darboe kanoo. Moo bee naana. Moo bee caw. UDP kuwo le. Mooro ye a miira se wo be n na kinoo. N ko i ye ko a be n na kinoo be Ala bulu. A tabiɲaa be Ala bulu. A miŋo be Ala bulu, aduŋ a be moo bee bulu. Hadamadiŋo. Ala buka tabiri ke. Ala buka tabiri ke, a ka dépense o bondi, a buka naa kontoŋo la fanaŋ. Ala ye wo bee dépense le, niŋ Ala sonta, inshallah. UDP diŋo be daa wo daa. Ali be jaŋ diaspora. KMC kono taala ali kulliyo ke. A si ke noo bayiri ntolu le be jee. Bayiri i ka wo le fo, kaatu kuu foobaalu te keeriŋ jaŋ. I ka kuwo bee fo, bari melu ka dépense o taa, commission o minaa de, wo be ke commerce commission le. Aduŋ n si president wo le kumandi, ŋa vice president wo le kumandi jee. A baraka Ɲawri, Honorable Ɲawri, ŋa i tentu, ŋa i jayi. Niŋ n a benta waati wo waati, kacaa ka duu le, bari a ka diyaa le, aduŋ a ka koyi fanaŋ. Wala wo kamma la n be a tentu la, n be a jayi la, waatoo taata fo n tambita, n dunta waatoo doolu kono. Rajo dookuwo mu waatoo le ti, wala n be Ala subhanahu wa taala tentu la, n be a jayi la, n be a warandi la. Ka ali hakkiloo bulandi, ɲiŋ ne mu KB4 programme ti, minnu ye a loŋ ko i buloo be a kooma, wolu le mu Supersonics Money Transfer. Wala atolu minnu ye a loŋ ko ali be Gambia jaŋ, kafoolu be ali bulu. A maŋ jari ka taa bankoolu to, raŋo la ka account o yele. Bari Supersonics, yoo, niŋ i ye account o yele jee, jee mu a ka easy baake, anduŋ hani dimaasi luŋo, i ka i la kodoo soto noo le. I la mobile banking faŋo good. Yoo, i la mobile banking, i ko wo fanaŋ diyaa. Wo fanaŋ, n se kuma. Yoo, i ko be Supersonics. Supersonics bi jee le, niŋ i ye kuu dundi jee, saayiŋ, saayiŋ, saayiŋ. I la kuwo, alhamdulillah, a fele. N be Supersonics. N ye a je le. I ye kodoo dundi jee. So, ɲiŋ bee mu transfer. Supersonic. Supersonic buka diyaamu de. Supersonic buka diyaamu, n maŋ tara advertisement ke, n be jee le. Bari ŋa transfer baa le. I ye transfer meŋ bi jaŋ. Ite fanaŋ. Ate nte ɲutu la ɲoo la jaŋ de. Saama UDP kafu bee wo bee, bari Supersonic n be ali tentu la, n be ali jayi la. Because ali be faasaaroo meŋ ke kaŋ ɲiŋ programme, ali continue, ali ye a ke. Meŋ be keeriŋ, ɲiŋ mu Ɲancoo Radio le. Ɲancoo Radio wo le niŋ meŋ naata tooɲaa niŋ a fota. Hani a tara i baa kiliŋ faa kiliŋ ɲoo le tooɲaa fo i niŋ Ala ye diyaa. Niŋ i naata kuyaata saama, i naata ti kono saayiŋ bari niŋ i niŋ Ala kuyaata be kuyaa be kuyaa to, i niŋ Ala buka ke kiliŋ ti. Wo to m be a fo la ali ye ko Supersonic, ala baraka. Bari m be ali daani la kuu kiliŋ na. Ali Pa Modou maakoyi. Ali ye a maakoyi le de, bari hani saa ali a maakoyi. Ali ye a upgrade. Ɲiŋ be ɲaameŋ ŋa taa, hani m maŋ taa digital bari ŋa taa analog. Niŋ n taata analog TV, i be a je la ko a be moo jamaa maakoyi la le. M maŋ taa satellite, m be digital bari ŋa taa analog foloo, janniŋ m bi taa satellite. I be a je la ko moo jamaa ka lafi ka ɲiŋ programme moyi, i buka a moyi noo because of i la radio la semboo, i la signalo la semboo. Ali ye a maakoyi fanaŋ, niŋ a tara wo bee te beŋ na, signalo la semboo pour a la outreach ye futa fo bankoo kuŋ naa fannaa, across the country, a ye taa Basse fo a ye tambi Casamance. Kaatu a be dookuwo meŋ na, banku dookuu maŋ tambi a la. M be a fo la ali ye ala baraka, Pa Modou a baraka. Alamaa Ala ye i mee jaŋ. A baraka baake. Bituŋ baadiŋolu, m be daŋ na jaŋ ne, Lamin Bojang wo le muta kuu masiŋo to, Cheikh Oumar Fofana wo le muta kuu Suu Radio to 99.9 ra, m be miŋ be keeriŋ TV. Nte kundiŋo m be microphone to aniŋ n na luntaŋo ɲawri komma. Walla Pa Modou Bojang, miŋ be keeriŋ ka a saata wo le ɲaama. Wareya, sotobaliyaa. Miŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Miŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Miŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Miŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Miŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Miŋ be keeriŋ, n ka wo le fo. Miŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama de. Miŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Miŋ be keeriŋ. Be daamiŋ, ali ye dinkoo bula. Niŋ wonta to bee be saariŋ na wo dinka fiŋo. Partiyoolu be diyaamu kaŋ ne, meŋ keta ko sanji 500 pour ye ɲiŋ kono. Ka moo jikindi ka fo ko ɲiŋ be ke la. Baadiŋolu, wo le mu tooɲaa ti de, miŋ be keeriŋ, ka bo teneŋ luŋo la ka taa fo dimaasi luŋo la, niŋ talaŋ 9 siita, Home Digital FM Suu Radio 99.9 Brikama saatee kono. Niŋ n kana moo daŋ, ali ŋa m borindi. Alhamdulillahi, moo a daŋ kuluŋo wo le loota ɲinaŋ. Kuluŋo kono, kuluŋo ye n samba sanji 3. Kuluŋo ye naa sembe, m bee ŋa jii. Ŋa n na kuwo. Wo le mu tooɲaa ti. I be kuu wo kuu la, niŋ talaŋ 9 siita wulaaroo la, wo kuwolu ti jee, ŋa ali lamoyi nuŋ miŋ be keeriŋ. Kaatu a be keeriŋ ɲaamiŋ doroŋ, m be a sata la wo le ɲaama. Miŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Meŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Meŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Meŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Meŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Meŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Meŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Aniŋ ɲaa ye miŋ je, n ka a saata wo le ɲaama. Meŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama de. Bayiri meŋ be keeriŋ, ŋa a kumaasee wo le ɲaama, aduŋ n ka a fo wo le fanaŋ ɲaama. Meŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. I be gaadi wo le kono ke 20. I be gaadi wo le kono ke 20. Meŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le. Salary maŋ feŋ sii, dimbaayaalu ye taŋ sii. Hard labor, minimum salary wage, karifajoo maŋ feŋ sii. I si a je i si i la life bee dookuu, life savings maŋ feŋ sii.